Hun kipan. Hun kipan to ta hi ni. Lungdam ing ei, Topa na mimal khat ciat thupha hong pia ngiat hen lo. Maithak Zo Mual Thang na, Topa ompihna, Topa tonpihna a tuam in ah, tuni in a thakin mu ahih manin ah lungdam ing ei ci a masa pen hong gen nuam ing ei. Amen. I leitung bup Zomi tatsat loh thungetna i cih kum thum hi ta in maw. Hih i logo zong hi pai in ah, Facebook ah zong hi mah hi pai in ah maw. Facebook ah hong lut kha nai lo ten zong Facebook ah na na lut tek ding un ah tua hong gen nuam ing ei. Lai Siangtho, i hun hon nadingin ah maw, i hun kipat nadingin ah, Lai Siangtho mun khat simkhawm leng uh ding ei. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 21. Topa tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Khatvei i vekin ci khawm dih ni le guai. Topa tungah lungdamna ko un. Ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Amen, amen. Milip tungah, mikim tungah Topa na thakin hong kipsak ngiat hen no. Hih kong belna in bang Amen. I theihsa tek mah bang Lai Siangtho mun pen Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 21 ah Jehoshaphat in a gal sim dingin a, a galte nam thum takin a amau Judah gam sim dingin hong kuan takte a cih nading thei ngiat lo in a Jerusalem biakinnpi mai-ah a mi teng tawh ding a Topa tungah thu ngen in a pai tak uh ciangin a Topa in a, galdona in Topa i lungkham kei un, hong zawhpih ding hi ci. A galdo ding hong kuan tak uh ciangin a gal sim ding kim lai, galhiam bangmah keng vet lo in a phatna le biakpiakna tawh hong kipan a cih khiat masak uh pen Topa tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi cih tawh. Tua teng masuan in a galdo ding kim lai, galhiam keng lopi in a Pasian muanna tawh hong kuankhiat tak un a Pasian in amau galdo kul het lo in a zawhpihna maw, tua Lai Siangtho hi in. Tuni in a zong eite a diakdiakin kong gen nop thu in a, hih eite in zong a beisa kum thum sung tawntung teng ei hatna, ei zoih cah zawhna hi lo, kuan zong thang piang hi tuan lo, Pasian in a lam hong lak ngiat a, hih thungetna mah pangto thei hi hang, Topa in hong tonpih hi, kum thum tawntung Topa in hong gualzawhpih hi ci-in a, a masa penpen in a hong gualzawhpih Topa tungah lungdamna ko hang. Amen. Amen. Tua ciangin a hih leitung bup Zomi tatsat loh thungetna kum thum cin ni, ni 1095 maw. Lungdam koh biakpiakna tuni mah tawh. In, ya, in. Hih a gamlim nunga, a laimal nunga gamlim hi om ziazua pen naupang vai nong sa phial uh ahi zonga kei kipak ta lo mahmah hi ka muh khak pen maw. Bang hang hiam cih ka lungsim le ka ngaihsutna, ka lungsim mitkha bang hiam cih leh, Zomite i umna mun peuhpeuh ah thu ngen zaizai dingin, i gam le i mei a dingin maw, thu ngen zaizai ding, Topa ding thu ngen ding. Vantung panin a Pasian in hong et cih etsuk takte hih aksi a tang zaizai hong muh banga Zomite khat in a Japan ah, koi ah, USA ah, England ah thu i nget takte lei vantung panin a Pasian in hih a tang danin, mei a tang dan hong mu ding hi cih. Tua dana a nei a thangah lo mahmah kisa a hing suang hi ngei. In Topa na Amen. Ang pia ngiat hen da tun. Khuakim bek hi nawn lo in a, khuakim panin a pawlpi kim ah Zomi omna peuhpeuh ah thungen ding mi Topa in hong behlap lap, hong behlap lap ding maw. Tua lunggulh mahmah ngei. Amen. In a, i kipat nading hun apna in a, Nu Man Tawng nangman hun apna nong, thungetna nong neihsak thei dia Nu Man. Nu Man Tawng, Lashu pan hi e. Lungdam e le, thungetna nei ning e maw. Amen. Itna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong cingkem Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung Topa aw. Ko na tate, nong it na tate in ka omnate uh bangzah takin kigamla in, aw, mun tuamtuam ah om mah ta se leng Topa, nangmah hangin hih bangin kituah khawm a, mel kimu a, nangma hoihnate a pulak khawm thei dingin hun hoih hun pha nong piak manin lungdamin na min kong phat uh hi. Mailam ah zong Topa nangma nong itnate le nangma vangliatnate in kote na tate tungah a thak a thakin hong musak ngiat ta in. Nangma adingin ka nuntak sungun Topa, hih ka lei nuntaknate uh Topa aw, mihing ka hihna panun bangmah kicinna nei het kei ung ei Topa. Ahi zongin Topa Pasian aw, haksatna tuak ciangin zong Topa nangmah in hong kem a, nangmah in guallelhna panin gualzawhna tawh nong makaih a, aw, natna satna panin hong damnate nong pia a, bek tham loin Topa lungkham sintawl a ka om tak ciangin Topa nangmah in thathakte nong got manin nakpi takin na tung lungdam thu kong ko hi. Na tate kong na cetcet got Topa, mailam ah zong aw, nangma vangliatnate hangin Topa aw, ka hihna bangbang uh ah Topa nangma gam le lei a zaisak semsem ding le aw, mi tampi tak adingin Topa aw, khaici a tuh ngiat aw, Topa Pasian nangma adingin Topa ma a pang zo ngiat dingin na tate khempeuh Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Ka hihna bangbang uh Topa gualzawhna tawh nong makaih ding uh cin, hih ka hunte khempeuh nangma khut sungah apin Jesu na min siangtho suan kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei numan, lungdam ei numan. Amen, lungdam ei. A lai saya Sia Mungpi zong hong kihel thei ei, Sia Mungpi nang koi pan tu laitak? Na mic ki-off ei. Ei, Zangkong a na zin suk laitak ing maw. Amen, amen, lungdam ei nong kihel thei. Guai tua le i kimu ngei lo zong tampi om ding ei, ta ken tawm hong meisen ning aw. Numan Tawng tua hun kipatna thungetna hong neihsak pen Numan Tawng Lashu pan hi na, i Sia Langkapte pawlpi pan maw. A khualui uh pen Haicin pan hi. Haicin. Nunga amah zong a kawng na, a kitukna pan a kawng na. Tua teng tawh thungetna hong pulak in a thungetna zong sawtpi ngetpi in hong dam ta ahih manin Numan Tawng hong damsak Topa tungah lungdam hang. Tua ciangin a nungai Indianapolis pan hi na, Tedim ah ci leng ka inntungnu maw. In nunga a nau gu ki-at pen hi, amah zong hong dam ahih manin a, damna hong ko Topa tung lungdam. Tua ciang Sia Go Van, Sia Go Van pen tu laitakin a, naupang tengel a bawlsak ding a pai hi na lo tua. Tua ciangin a Sia Tuang, LP Tuang a cih pen a tamzaw inn lam pan a te theih dingin a, Siamah Vung Tawngte tawh a kap a pak ki unau hi na, amah tu laitak India maw. Galkap buh a lianpi khat hi na, pension zawh cianga leitung galkap cimtak in Khazih galkap hong cia, Khazih galkap a na lut thei hi. Hyderabad a mivomte lakah Pasian nasem ngiat hi, Sia Tuang. Amen, amen. Tua ciangin a Sia Elisa Mang i cih pen a khualui uh Ngen Nung in tu laitakin a thauh cian a maw, a innkuan uh a Kawlte lakah mission sem uh hi. Tua ciangin a i tanupi nu U Za Lun, Japan pan maw. I tanupi nu Hai Tawi nu hin U Lun aw, kum 3 cing hi. Niangtui khat bek hih leng hoih lo ding hiam ka cih leh aman zong aw ci. Aw hong cih sai. Tu zingsang phone set leuleu in ka lai kisuang tak i ngei ci, a bang cin maw ci. I niangtui bawl nading ka bawngpi nawi suk uh tua zong ka hoi khat in a lamet loh pi in a zan nitakin a no tai suah in pi nih tak hi ven, a no in a pi kiang na na zuan in a nawi teng na na tep mang, tuni niangtui bawl zo lo ding hang ci mawk in a u. Kum kik ciangin a maw, kum kik ciangin a niangtui tanupi nu nong bawl ngiat ci. Tua ciang ia Sia Zam Bawi a za tamzaw in i theihsa maw, tu laitakin a Hong Kong a om in Judea gam ah a nupa uh a Pasian nasem ding a kuan dingin a kithawithawi laitak uh hi. In a visa vai teng a ngak maw. Tua ciangin a Sia Sumpi, Sia Sumpi ka khuapihte hi. Tu laitakin a Laitaya a om maw, Laitaya mission sem in a mission nasepna zong Pasian in Kawlte lakah lawhcinna lianpi a piang ngiat hi. Amen, amen. Tua ciangin a ia Sia Khai, Reverend Doctor Stephen Khai cih pen maw, Sia Khai. A khualui uh Sawbua ci ngei ven. Hi kei ei. Hi kei ngei. Phaiza. Sawbua hi kei. Ka khualui, ka pianna Phaiza hi ei. Den ciangin a man teci pai nang nei in cin tua ciang ei sen lai le maw, Sia Khai tu laitak in a, USA bang, Bowling Green ci ei tua tengah om ei. Cin zong gen hen la, tua ciang a zom a nungak no khat. A mel zong a hoih mahmah khat hi na hiangin a taktak in amah nungak mel pong mawk in a hiang bang a nei khin hi na, a tu min pen Lian Phual Siam ci. Amah min taktak pen Siama Ngaih Lian hi. Tua ciangin a hia Siama Khen Cing, Siama Khen Cing pen a khua lui tek lui maw. Tu laitakin mission sem a Kawlte lakah a Facebook ah en leng bang Kawlte lakah teci pang ziahziah mi tampi tawh a ngah khin hi. Tua ciang hia. Amen. Ni Khen Cing a cih pen Siama Nian Cing maw, Zan Ken pan hi ei tu laitakin a. College siama a lianpi khat hi ven, amah sang bangah a za a lian zaw hin maw. Tu laitak kumpite a nuak ngeu hi. A tawm hi. Tua ciang hia Eni i cih pen U Thawnte i nau, a nau tum pen maw, Zangkong pan hi. In ZBCM nupite lakah man na muh nak uh le hih pen a na om den kei khat hi. Nupi lakah a na kihel den, makaih den khat hi. Tua ciang hia Sia Vung Suan Mung CMBC a pastor maw, tu laitak Zangkong ah hong zin suk tawh kituak, hong Sia Mung pi zong kihel thei na hih man lungdam. Tua ciangin a Cing No, Pa Nang Lian Nang te i monu hi maw, tam zaw in tel ding Kawlpi pan hi. Zum i neihna level. Zum a ka kah kei le kan kam lim kei a ci ngiat hi zen e, Cing No. Tua ciang hia Nu Dim, iPad a cih pen Nu Dim hi na, amah Kawlpi pen, Leipi Pawlpi pan hi na. A zin na peuhpeuh pan zong zin ta leh. Zin i ngei ci om lo, tu laitak bang hong gen hi kei in a, a Facebook kong hong i muh tel Tulsa ah, ci seisai nong in Tulsa pan hi ngel. Tua ciang hia Nu Sen pen zong Zangkong pan hi ngel ve aw. Ama nong dawk kei maw. Tua teng hi hang in a lungdam ei. In tua le teci panna kum 3 khawmpi a nei ngiat hi mah bangin a kum 3 tunna hi na, teci panna nei to ni na. A masa pen in a gamla penpen panin a pan ni na. Aw, hia Nu Sen pen Tanlian pan mate Nu Sen. Tanlian a mission sem uh hi ngei ve. Lungdam ei Nu Sen. Tua le tuni hun zom to ni na, U Za Lun zong Pasian upna tawh kong dampih hi nunga, Covid sung tengah zong amah na peuh hi na. A khan ve nga pen khan kuang om hi tua, tua lam tawn lo. Ei lam hong ciah kik dan hi, tua vai tawh kisai U Lun in teci panna. Aw, U Lun lungdam ei. Teci panna hong nei thei le cin ka cih le, aw, hong ci pah bilbel in a, lungdam ei, U Lun i teci panna hisak ni aw le guai, lungdam ei. Lungdam ei, a masa pen in a, tuni in a, a kizana, hun pha hih banga, ei leitung bup Zomi tatsat loh thungetna kum 3 cinna le Zoom meeting a 23 veina maw, kum 3 cin 2095 ni in a ei teng Topan thupha hong pia, cidam a kimu thei bek tham lo in a, ken teci khan theihna, Pasian hong hoihna, teci khan theihna hun pha khat ngah ka hih manin a, tuate hangin Topa min phat masa ing. Topan minthanna, vangliatna, pahtawinate ngah tawntung ta hen. Amen. Amen. Ka nu cih dan le ka sih masak lai-in cih hong suak ve maw. Ka nu zong teci khan in a cina an gim mahmah in a, si dekdek in si ding mahmah banga om in a, hiang Pasian in a damsak kik te teci khan cianga ka sih dek, ka sih dektak in a cih te ka uten ciam uh in, nu nang na sih dektak a nih veina maw, khat nei veina maw na teci khan ding a cih dana Topa hehpihna tawh kei zong khat vei ka sih dektakna thu mate, Topa nong damsak kikna thu Sia Kaipi in a, Nipi zawh ni 2, ni 13 ni a tu kha U Lun aw, tuni khawmpi ni in ah nang na damna thu nong teci khan ve cih teh kei zong lungdam takin ah na nial loin na na sang pah hing. Tua manin zong na vekpi uh tungah hun hong pia Topa tung le Sia Kaipi le nong teng tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Dena i gensa mah bangin ah, 2019 kum mate i lamet het loh laitakin ah i lamet loh thu hong piangin ah, leitung bup ah hong linglawngsak mahmah hi. Natna i zak ngei loh mate, i theih ngei loh natna Covid hong kipankhia in ah, tua sungah zong ei mi khempeuh in ah i hih theih zah, ei mihing lam pan i hih theih zah in ah kidalna a tuamtuam mate, zatui zaha kipan, khutsila kipan, naktuama kipan i hih theih zah a i kidal ahi hang, eima i kidal zawh thu tawh hi peuhmah lo in ah, a hun a tun ciang Topa geelna ci mai ni mate, Topa i phalna om kei le zong ngah kha lo ding ci kik bilbel zaw ing kei bang maw. In ah kei bang na na ngah kha ing. In ah, a siangthona lamsang bang a ngah ding hi leng bel kei bang ka nasepna pen an sai ahih manin ah khutsil den kul maw, muk tuam kul hi. Nisima ka khut ka silsilna bang ka khut kitam kei liang zah dong a a kisiangthosak mahmah ka hih hang, ka nat ding ciangin ah ukmawh lohpi in ah mate bangci ding hia, hong piang vat in ah, ka kipat pen April kha ni 4 ni a ka ci hong sa in ah, tua pan a ka ci hong sa toto in ah, ni 17 ni, PCR test pen ko mi tam na luai ciang a, i zato a booking i lak hang hong ki-en pah thei lo in ah, ni 5, ni 7 ni a ka ci a sa pen, ni 4 ni ciang, ni 8 ni ciang a ka ci tua corona test hong bawl thei pan e. Hong bawl in ah, a tua phi kingah pah lo, tua kawmkal a ka ci sa lo mahmah in, tua le kei a pen ka nung nat cih tak a na, ka kawng tung maw, ka kawng tung na lua in ah thuak zo nawn lo ka hih ciang a PCR test i a phi hong piak ma ua kitel ding a cih ni a zingsang tung a kei thuak zo nawn lo ka hih ciang 17 ni a, ambulance sam in ah zingsang nai 5 le a lang a inn pan a, ambulance tawh hong kidawn in ah zato hong kipuak. Zato hong kipuak in zato ka tun ciang, zato tung in ah, CT scan tua sette sungah maw, hong thun uh tua lian bel thei. Tua khit ban siah bangmah thei nawn lo, khua phawk nawn lo. In ah, inn lam a te zong amau la kipai thei lo, phone la na khat thei lo, bangmah la thu za lo ahih ciang a, hih ka nat a thei khempeuh leitung bup a u le nau a thei khempeuh leitung kiu li pan, Pasian ei it a tate khempeuh in zong lunghimawh thu hong kingetsak mate, inn pan hih Japan pan a te mahmah zong pen tua laitak na sia luai na hih Japan a mi minthangte, hong mentate, TV a a suak, hata menta minthang mahmahte khawng, menta mite khawng zong si maw, a sih ciang amau pen kipai thei lo, zato kipai thei lo ahih ciang a, a inn ah amau a innkuanpihte sam lo in ah a guh halsak un ah a inn ah va puak ziau cih dan bek hi phot ahih ciang a, kei zong cik ni ciang hong kipuak ding hiam cih bek ka innkuanpih ten le hih ka pawlpi uh ten maw, a na ngak a, a na na om uh hi in ah. Tua kawmkal panin ah kei zong zato ka pai ding lian a bel ka lungsim sungah Topa i tute mah mate Kawlten ta a cit mi an it ci di ven maw, haupi in ta nei, tualpi ten ta nei di te, Topa aw, ka tute mu lo in ah ka nuntak nang la ken cin, tua tawh mawtaw tung kah in ah kong pan a, a pa le naute in hong khan hi cin, tua bel Topan ka nuntakna hong khawi kik lo le tua pen ka innkuanpihte tawh ka kimuh nunung, ka kinohsetna uh hi ci kipian kei a pai hi ziau maw. Cih dan hi na tua pana zato ah lumin ICU ang kikoih. Ong kikoih in ah, ong kikoih hi ding ken khua phawk loin ni 7 naute in ong gen kik ciang ni 7 khit ciang ni 8 ni ciangin a zato a ten na nu in ah khanglo ta hi, na nu khua phawk ta hi ci a ong gen uh ci. Phone set uh ci zato pan maw. Tua ciang a, ka khua phawk lam ka innkuanpihte le hiak a kuama peuh in ong thei in ah Topa tungah lungdam ko maw. In ah kei pen ka khanlawh ciang ka kam ah, bang hia tua bang Mangpau ah bang ci dei bang te kha a tet su nading a mate kam ah ong kikoih, ka kam sung kikoih hi dingin kipau thei vet lo. Ka kam sung dim phiah phua in ah ka awm sung pen na lua in ah kigen thei lo hi. Covid nat pen maw a nat dan kigen thei kei. Na lua ih ciang a, a nat luat ciang a ka khut ka khanlawh te ka vei lam ah thawlpi khaina a vang li kikoih, hi lam a li kikoih. Ka khut tang thei lo in ah hi ci lian bek hi in ka kitat ciang a siamah teng pai in ah bang ci cin ka hi tak hi ci leng ka kam ong hong un ah tua a paih sung pan a paih ong thun in a sung teng ong dawt gawp in ah chuai soh khe, chuai soh lakhia, lakhia in ong gupkhia uh e. Tua ong gupkhiat ciang pen na lua in ah i del gawp e, i nung teng na lua, i gil sung teng na gawp in ah tua khit ciang a tua a lakkhiat khit uh ciang a khatvei ka nak sung pan a ong dawt leuleu in ah ka chuai teng ong soh. Tua bang bekbek pen ka khuaphawk ma zong tua ci diu ka khuaphawk ICU ka om sung ni 10 sung tua bang bekbek a ong hi e maw. In na lua la pau la kipau thei lo i kam dim phe pha in ah hu pen tua pan a ong diksak dan uh hi tua kai ve. In ni 10 ka cin ciang a, ka cin ni ciang a, ka kam a pen ong lakkhiatsak un ah oxygen ka nak pan a ong thuahsak uh. Ka nak pan a ong thuahsak in ah tua ciang koih in ah 11 ni, a ni 11 ni ka cin ciang a, tua ka nak a ka kam a ong hi cih pen lakhia in nak pan a paih neu tawh ong koih in ah ICU pan ong lakhia un ah special room ah kei khia bek ong koih maw. In special room pan a zong ni 3 kei bek ong koih in ah oxygen ong pia tua khit ciang a, hoih ong sak zaw deuh uh ciang a mi thum a lupna khan ah a dang corona ngahte tawh ong lum khawm sak ung tua bangin ah zato ah na na om in ah, Pasian ong hehpihna le ong itna le mate no a kuamah peuh thu um khempeuh i nong thungetsakna hang bek mah uh tawh kei a khang lo a mate Topa in ah hih bangin tuni in ah teci khan thei ding a ong koih ahih manin ah Topa min phat ing. Thu ngetsak u le naute khempeuh tungah zong, vekpi tungah zong lungdam mahmah ing cih tua ong pulak nuam ing. In oxygen lungtang, i lungtang le i na lung khong nong le i oxygen hat maw hat lo cih pen ong test na pen ong thuah in ah, ni 27 sung ong thuah in ah tua ka nak a hoih zaw deuh ciangin ah tua teng pen ong lakhia un ah corona test pen zato lup sung thum vei ong bawl in ah nih vei, thum vei sungah nih vei negative a pian le bek ciah thei ding ci in ah, khat vei ong bawl masak ong mian lo, a nih vei ong bawl ciang a negative, a thum veina ciang a negative hi in ong ciahsak uh. In ah zato pen cidam takin ah ni 26 sung zato lum in ah tua khit ciang cidam takin ah Topa in ah inn ah ong zawnsak thei hi. Corona ka ngah kipat tawh a kipan hih natna ka zato tuah dong ci leng ni 39 sung sitset maw, a lupna tungah a lum a a na na om hi ing ah tua khempeuh Topa in ah i thungetnate ong dawng a, Jeremiah a lian 5, Jeremiah a lian 5, James a lian 5, a neu 16na hi. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in vang nei a na lianpi sem zo hi a cih Pasian kammal mah bangin ah, ei mihoihte Pasian a it a tate i thungetnate mate Topa nong dawng ahih manin ah kei cidamna a ngah hing cih tua teci hong khan ning. Tua khit ciang zato ka om sung pen hong kipai thei lo ahih manin ah, Kimpi le a pa in ah, 25 ni lai hong khak in, tua hong laikhakna sungah Kimpi in ah Lai Siangtho bang khak hiam cih leh Sawltak a lian 14 a neu 8na ah a pianpih a neu tunga kipan a khezaw mi khat Lista khua a om hi ci. Tuapa Paul thuhilhna limtakin ngai a, tua mipa in damna a ngah zawh nading zahin upna nei hi ci-in Paul in a muh ciangin limtakin amah en a, na khe in dingto in nakpi takin a ci hi. Tua mipa zong diangin lampai kawikawi dingin a kipan hi ci. Tua hong khak ciang ken zong, aw, upna takpi mate, Pasian tungah dam ding ci upna takpi nei leng Topan hong damsak hi. Lai Siangtho kammal tungtawnin ah ka tha la in ah tua tungtawn ah ka zato lupna tha tampi tak Topan hong pia in ah tua teng tawh kei dam in ah mate Topan tha hong guan in ah i upna a thupi dan mate Topa muangin dam ding cih upna tawh Topa tungah thu ngenin ki-ap leng Topan damna hong pia hi cih tua tuni-in ah ka thangahna, tua ka damna teci hong khan ning. Hih ka nat sungin ah ka phawk thu bang om hiam cih leh ka dam ciangin ah ei leitung mi i hih mah bangin i mailam ding pen kei bang tua khit teh tua hih ding, tua hih ding ci-a gelkholhsa koih kei ka hi ve maw. Ahi hang ni khat thu ah mate tua khempeuh hong bei mang thei ziau ve maw. In ah Lai Siangtho sungah Topan ah mihingte in a gelsia kei a piangsak pan ka piangsak kei leh bangmah piang kei ding hi ci mate Late sungah a cih mah bangin ah ei gelna i cih pen ei a gel bek hi a, Topa deihna om kei leh piang lo ahih mah bangin keima in nuntakna sungah na gel lo ding bel ci keng mate. Ahi hang tua ci ding, tua ci ding cih i gel sang, i nisim nuntakna zingsang i thawh ciang Topa, nangma deihna bang hi ka nuntakna hong lampi o, nitak i lup dingte Topa, nangma deihna bang hi ci-a i nuntakna i ap papa ama deihna banga i nuntak ding na hi zaw ve e cih pen mate ka nuntakna sungah a thakin ah tua mukhia in ah tun zong a piangna khempeuh Topa deihna hi bangbang hi ci thei. Topa tung nakpi takin a thakin ka upna a beisa ka piangthak, piangthak lo hi lo, piangthak mahmah ka hi hang tua sang Topa tawh ka kinai zawkna mate, a thakin a hih natna ka ngah ciangin a Topa in ah hong phawksak, hong telsak ahih manin ah ka nuntakna Topa tawh kinai zaw ka hih manin kei a dingin hih natna ka ngah pen sih theihna hi hang kei a dingin ka nuntakna Topa tawh ka kinai zawkna le Topa dingin hun tampi mate ka piak zawh zawkna na hi zaw gige in Topa in kei a ding a hoih a hong gelsak zaw hi ci-in Topa tung lungdam ko ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah u le naute in ah zong na vekpi un siate siamahte tuni-in hih ka teci khanna za khempeuh in i nuntaknate ei a hi lo a Topa i mah bang Topa i hong gelsakna sa lampi tungtawn a i kalsuan ahih manin ah ngimna tampi tak gelna tampi neih hang Topa in ah hong gel, ama deihna bang bek a piang hi ci-in na khempeuh Topa tungah i kingak mawh nading le a kingak siam dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah hih tatsat, Zomi tatsat lo thungetna Sia Kai Pi in ka dam ciang a, U Lun aw, hih thungetna om hi ven, hong kihel ve hong cih teh kei zong, aw Topa, ken nang a dingin ka sep theih, ka nuntakna, nong nuntaksak kikna, nang a dingin ka sep theih hi bek hi, hi, hi lo maw ci lianin kei zong lungdam taka mate na kihel pah, na sang pah ing. A dang paikhia in a gospel pai ding ahi zong, a dang sem ding ka hi zong tu lian laitak kei sep theih ding mate bangmah om lo ahih ciangin Topa hih lai-ah hong pau ding ei ci-in ah na kihel ka hih manin ah, tua ka kihel pen bang, ka kihel masak pen Sia Kai Pi hong zot pen bang hiam cih leh June kha 27 ni, kum 2020 ni a kipan a, a na kihel ka dam khit maw. Corona ka ngah khit a kipan ka kihel hi in tuni-ah, dena siapa bang nong gen uh ciangin ah, Dr. Steven Khai bang pen 29 ni a kipan thu ka ngetsakna bang hi a, ka lai ka khumte a ni a ni a kua teng cina thu ngetsak ding cia ka khum tohtoh teng laibu khat tawh ka neih ngiat hi ina, tua teng pen hih banga Topan ka nuntak, ung nuntaksak pen mate, a mawkna dinga ung nungtasak hi lo mate, ama dingin teti le ama dingin ka sep theih sunsun a sem dinga ung nungtasak hi cina tunina a thaka kei mahmah ka nuntaknate kilamthakna zong ka tunin note tungah ong hawmsawn hi ing. Tunin a kong teti khannate khempeuh tungah Topan ama deihna bangin a hoih sunsun teng khempeuh a minthanna hi ta hen. Ka lungdam tua teng ci ni Topa tung. Amen. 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 Lungdam taktak ngei ulun. Tangak lo bang ngei. Pasian hong damsak ngiat. Ei thunget zawh zong hi kei, Pasian in a nang na hun, na nuntak lai ding hun sungte a manpha zaw sem a nong zang nuam lai ahih manin a Pasian in thupha hong pia ngiat ahih manin a Topa tungah lungdam hang. Amen. Tun dana i kipat, hun i kipat zawh hong nunglut, ya, hi tengah Galaxy A21 a cih pen, ci siamah Cinpi hi na maw, Sakol lam Tuiphum pawlpi a siamah a sem laitak hi. In Tedim a omte ni thei dingin a U Mung Kim Khan Mung i tanu upa pen hi. U Mung Kim Mung i tanu upa pen siamah Cinpi hi, Sakol lam pawlpi pan. Tua ciang ya Taunggyi FGA pen siamah Suan Cin maw. Sia Zelpi nu, mah zong hong kihel ahih manin a lungdam ei. Nena i kipat zong nunglut amaute gel hinte. In hong hanciam mimal khat ciat tungah lungdam ei. In kei zong huaiham sawm mahmah e. Hong kigen siat le zong phamawh kei, tuni dai le dai ci. Thangah luang kai ciang kum dena i ci kum thum cin ni i khawmpi ni hi maw kai manin a. Thu ka gen nuam, la la sa nuam, thu ngen nuam hi lai. Na khuaiham lo mahmah ding na hiang kuakua nong nawi khat ta le la zong sa khop nuam ding ei. In la hong ding in a tua la pen i Tedim labupi sung panin a kong tel hi na tua i vekin sa khop ding. Ken ya PowerPoint tong lak dingin githang tum dingin maw. In i vekin sa khawm ding. In i mic zong hong tek mai ni. Zoom sungah laisakte bel kihual ngiat lo. Khat zek lai, khat dawi, khat in kingak leng a vek a kisong sa lawi mang hi mah. Ka se le tuni na i la khum ding, khui zuak ding hi lo. Khatna ah. Tuate a nihna ah Topa ni ciang dong kum thum tawntung hong tonpihna Topa tungah lungdam i kopna. Kei aw bek hi lo. Kei in ken hong sa dingin no tengin mic na off ding cih zong ut tuan lo, i vek a sa ding. La khum ding, khui zuak ding hi lo i tak ciang nang aw Pasian hong za nuam, Topa hong za nuam. Na dam lohna pan na damna Topa na aw ama min na phatna hong za nuam ahih manin a. Kei zong ka lungdamna Topa tungah Topa min phat ding, nang zong tua mah bangin i vekin a aw kihual peuhmah kenteh i theihsa hi, ahi hangin a Topa tuni in nangmah min hong phat ding ei, tu ciang dong nong tonpih, nong damsak, hih ciang dong a nangmah nasep nading, thunget nading ka kihel Topa lungdam ngei cihna, Topa lung tungah lungdam i biakpiakna maw, la tawh i vekin a mic hong dingin sa ziahziah ding hi hang ei. Tua i sak khit tak ciangin a ken hong som lai in na khuaiham mahmah dingin, zong thu zong ngen nuam hi lai ing ei. In tua ka thunget nop pen hih hong damte a ding ahi zong tua ciangin a no teng khempeuh nong kihel tak uh ciangin a kei a ding thang a huai mahmah. Lawmte nong gen takte Sia Kaipi in, Sia Kaipi in hong makaih ci, kei makaih zawh hang hi tuan het lo. Ken no tungah kong zolzawhna om lo. Ahi hangin no na omna tek pan uh a Pasian kha in hong lawng, Pasian in note thangkuan, ahih kei leh Pasian in i mite a ding, i gam a ding, amah min a ding thungen zo ding ngiat a Topa in hong teel, sathau hong nilh, hong teel tuam mite Topa in tuate tawh hong kimusak, hong kibel pawlkhawmsak. Kei hoih zawhna, kei hanciam zawhna, tua ahih kei leh hih thungetna kei na citak lo mahmah ci hi tuan lo. No na om mun tek pan uh a thungetna mipi in kilunggulh tek thupi kisa peuhmah. Ahi hangin a hamsa cihtakin a hamsa penpen hi zel. Ahi hangin no tengin, ei tengin thungetna hi ci bang pai pan khop takte aw, Dena gamlim sunga a tang zeizai ka mitkha om tua kong lah mah bangin, o Pasian mitmuhna tuni-in i thungetnate pen Pasian in ah hong dawng hi ta, hong mu hi ta a, i gam i lei a ding tu-in tu le tu-in ah hong pian het lo hang Topan gelna nei ei, ei a ding a hoih zong gelsak hi ei cih ka lungsim hong kilo lua ahih manin maw, la sa khawm ni. Tua khit ciang ken thu ngen lailai ni. A thungetna maw, tua lunggulh ka hih manin ah tua i vekin hong zawn ni. I mic i vekin a hong ni maw, kua i vekin hong ngiat ni. I kua tunga la sa hi lo, kua a dinga la sa hi lo. Na lungdamna tawh Topa na aw tawh ama min na phatna Pasian in hong na za ding hi cih lunggulhna tawh i vekin ah i mic hong ni in ah la sa ding hi hang hi. Bang ci a le. A kimu hia guai? Kimu mai. Kimu nai deuh kei. Bang e? Kimu tai. Kimu mah. Kimu. Oh, ken innkuanpih nu nau dawn a va pai citciat in ah. Tua hi ta leh ka computer hong mek kawmkawm ding in ah ken. Pa tawh Pasian min phatna sa khawm ni maw. Topa, Amen. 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 Topa i phatkhopna hi mi zak dingin bel zak nop kenteh, kihual kenteh. Ahi hangin a i lam i khang la siam kidemna zong hi kei, la pawl kidemna zong hi kei. Topa tawh lungdam kohna hi manin. Tuni-in a thunget khop dingin a ka lungsim sungah kilo mahmah ve. Topa in hih ciang dong ni 1095 tawntung tonpihna, Topa in hong gualzawhpihna lungdamna ko ni, kum thum hangin lungdamna ko ni, tua mah bangin a Topa in damna hong piak mi tampi tak om ahih manin a min a i lawh theih teng lo in a tuate a ding thungetsak ni, lungdam ko ni. Tua ciangin a zan deuh in hong nusia, tuni-in, zanin kivui khin ve. I thungetsakna hong kihel maw, U Nian Lam. A tamzaw in i theih ding, U Kam Khen i naunu hi na maw, Tedim ah. Tua a kivui khin hi na, i lungnuam het kei, a innkuanpihte na hehnepna ngah nading le tua lo a dang i thungetsakna hong kihel a hong nusia khinte i bangkua sungah Topa i hehnepna a tuamin hong tun nadingin a thungetna neihsak ni. Tua mah bangin, i phawk bangbangin a i thungetna hong kihelte Topa in thupha hong pia hong tonpih ding. I vekpi mah in a thu ngen zaizai ni na, a hun, i thungetna a tawp nadingin a ken hun, thu ngen dingin, tua khit tak ciang hun a ban a paito, teci pan nadingin, i sehsa om lai teng a hun a ban a zomto hi ni le guai lungdam ei. I vekin a thu ngen zaizai ni aw. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Halleluiah. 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 Topa, lungdam ung ei, Topa, tuni-in leitung bup Zomi taksa lo ngen pawlte Topa, lungdam kong piak ciangna, tuni-in 1095 a dikna ni, kalsuanpih a nungta Topa Pasian, nangmah vangliatna hong mu khawmsak in, nangmah hehpihna hang mah ahih manin na min siangtho nangmah mai-ah Topa, sungah kipan a kipat a kipan tuni ciang dong kihelte mimal khat ciat Topa thakin thupha piaksak in. Tua mah bangin Topa, ka gualzo Topa, leitung aw sia kai pu le sia nu a kipanin a thakin khat vei a thakin Topa, leitung aw tatsan lo thungetna kihel mimal khat ciat Jesu na min Topa, Zoom nei thei lo, internet phone nei lo, a kihel mimal khat ciat aw sia sia mate ka kitangsap uh, ka kitangsap uh kha tha. Oi bang zel a Topa amau nung sang na Topa te nong ngahsak a. Aw kum tunin Zomi leitung bup Zomi tatsan lo thungetna hangin a Zomite sungah kilemna, kithutuahna, aw cidamna, aw kha lamah kicinna, aw khantohna, lupate guak suak lo. Topa dam lo ten damna ngah, mi genthei ten sih theihna ngah, bawlsiatna tuak ten Topa Pasian lampi dang nangmah honsak zel. Ei mah bangin Topa Pasian, mission field te ah Topa Pasian, mun dang a kikha hangin mun khat hong honsak zel. Topa lampi hong bawlsak nei man. Aw Topa, hih thungetna sungah a kihel a, aw dam lo tampi te Topa damna hong pia Singlamteh vangliatna, na kammal vangliatna, aw na sisan vangliatna, a nek a dawn uh a tuinate a le tuite tungah tungah, aw damna hatnate nong piaksak ding sumsum in kong ngen uh hi. Aw hih thungetna ah, aw Topa, Zomi tampi tak mah om ka hih manun, aw Topa, nai khat kote tawh om khawm lo lawm le gualte amau te ka phawk ve amau te om na Topa nangmah puak a, hih thungetna in nangmah minthanna suah nadingin deih sum in hang na Topa leitung. Aw Pa Pasian aw, Topa hih thungetna hangin nangmah minthangin ka mangthang tampi takin ah deih sum in Topa hih ciang gumpa le honpa hong sanna suak a, aw cina tampi tak damna hong piaksak a, aw teci panna tampi tak a lamdang dang dam lo a hong nusia dena sia kai pun gen mah bangin Topa, tunin dam lote Topa hong nusia aw thungetna kihel mimal khat ciat lungsim pumpi kha, aw cidamna suahtakna thupha teng ngahsak kim ciat ta in, vantung na deihna kicin mah bangin ah, aw Topa hih mimal khat ciat le innkuan na panpih a, a kik ciangah Topa nangmah lamah kalsuanna thakte ngah kik a Topa amau le amau paina, aw kha thanna nangmah nasepna lawhcinna, aw thungetna in suak a, nangmah minthanna dingin a nungzat kim ciat lai dingin a Jesu min. Halleluiah, lungdam sung ei Topa, hih ciang tunpih ka Pasian tungah lungdam thu kong ko hi. Minthanna vangliatna Topa nang kong pia uh hi. Kong ngetnate sung ngetkhialhsak kei lam le Topa mawhmaina hong pia in, ka Topa Jesu min suang kong ngen Topa Pasian. Ciangin dawng piang hi. Siangthona hun zangin. Jesu bek maw. Siangthona hun Amen. Amen. Hai le ken thungetna nei ning aw. Topa lungdam zen siung, tuni hun manpha, hih bang ni manpha Topa nangman nong piaknate na tungah lungdam thu puak ung. Leitung bup Zomi tatsat lo thungetna kong kipatna un Covid natna hong om luat tak ciang, hong lan luat tak ciang ka cih nading uh thei lo Topa, nang lo toi thei kei ung. Topa nangman huh hong tonpih in, ka thungetnate hong dawng in ci-in ah Topa Pasian nangmah kiangah lungsim kitamzan in ah Topa nangmah kiang thu kong ngetsakna, thu kong ngetnate uh hangin Topa ka thungetnate uh kizom toto tuni ciang nangman nong kalsuanpihnate hangin ah na tungah lungdam thu puak ung. Ka lawm ka gualte in ahih leh bel Topa Sia Kaipi ci-in ah a Topa kei makaih zawhna hong sak kha zenzen uh Topa, amaute valin ken hun tam ka piak zawhna, ka makaih zawhna, ka lamlah zawhna om tuan lo ahih lam Topa nangman hong thei teh, hong tel mahmah teh Topa Pasian. Tuni mi khat i kipiak zawh man, mi khat i sep zawh man, mi khat i hanciam zawh man hi het lo, a munmun a khuakhua ah omna mun tek panin ah nangmah lunggulh in ah Topa Pasian, nangmah kiangah Topa Pasian aw, a lungsim takpi uh hong sungkhia bek tham loin ka mi ka sa ta ding uh, ka gam ka lei ding uh Topa Pasian, nangma min tawh huaiham in, nangma min tawh thungetna Topa Pasian, kuhkal taka hong nei na tate khempeuh tungah nangma nopna a kicing taktakin om ta hen. Topa, tuni nangmah maipha hong zong a, a hun uh Topa Pasian, a hun manpha uh hong piakhia na tate khempeuh tungah nangma nopna, Khazih i nopna a lamdang sungsak ngiat ta in. Topa Pasian, tuni in mihingte i kipiak theih bangmah nei tuamtuan kei ung, mihing in thupha nei kei ung, ahi hang leh thupha nangmah kiang dim leh tak a om ahih manin na tate khat ciat Topa nangman na than thupha hong piaksak in. Hih thungetna hong kihel a hun minute 1, minute 5, nai 1, ni 1 hong piate khempeuh Topa Pasian nangman thupha pia ngiat in ah, nangma tel, nangma tonpih, nangman na ciaptehsa mite tawh sawn zawh thu, hatthot zawh thu hi het lo, nangma sawl mi siangthote, Sia Tuang in a cih mah bangin Khazih i galkap hangsante ahih manin Topa, hihte tawh nong kibel pawlkhopsak manin Topa na tungah lungdam thu puak ung. Maban ah Topa nang a dingin na lian zaw semte sem zo bawl zo dingin nang a dingin ah Topa Pasian citakna tawh kuhkalna tawh ma ka pan zawh ngiat nading nangman thupha hong pia inla, ka theih loh uh, ka hih theih loh uh, ka sep zawh loh uh, ka sep theih loh teuh Topa nangman tha hong guan in, nangma mai-ah a kilawm a namtui nangma deih biakpiakna hong pia zo ding ngiatin nangman mimal khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Aw, tunin Topa Pasian nangmah muanna tawh nangmah mai-ah hong kun a mite a dingin ah Topa thungen, amah aituam ding hi lo, innkuan sung a ding hi lo, a zi a ta a ding hi lo, pawlpi a ding hi lo, minam mu a ding, nangmah min a dingin ah thungen na Topa a lamdang takin a thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu i nopna, Jesu i piak lungnopna, Jesu i gualzawhna mimal khat ciat tung om ngiat ta henla, Topa tua bek tham loin kha lamah zong ka dinmun uh kibang peuhmah lo ding hi mah ta se leh Topa kha lamah Topa nangman kote hong hatsak semsem, hong nosuaksak semsem inla, nangmah pahtak, nangmah deih a namtui biakpiakna thungetnate kong neih zawh semsem theih nading un nangman thupha hong pia leh nangman hong tonpih in. Aw, nong sawl lai ding mi siangtho tampi takte Topa om lai ding ahih manin tuate zong Jesu min tawh Topa muak ung, nangman hong sawl beh lai ta hi. Nang a dingin Topa na lian zaw semsem zo ding zong nangman hong tonpih in. Topa tuni-in ah, zan deuh mahmah nong nusia U Nian Lam Topa damna ngah ding lametna lianpi tawh thu ka nget uh hang, nangmah laitan nih a om manin a kha nuntakna nangmah kiang tawlnga dingin na sap takteh ko a thungetpihte Topa thanem ung, a innkuanpihte ko sang thanem zaw lai ding hi. Topa hih sihna tungtawn ah nangmah thukhensatnate a telsiam dingin nangman thupha hong pia ngiat inla, amau innkuan tungah hehnemna hong tungsak in. Tua mah bangin thungetna ah ka pulak uh, kong ngetsa uh mite hong dam zo lote khempeuh a bang ko kim ciat uh a zong nangmah Khazih i nopna, nangmah Khazih sungah kihehnepna, Kha Siangtho i ompih tonpihna, gualzawhpihna Topa a lamdang takin a thakin hong musak in. Tua mah bangin tu-in Topa Pasian cina lai ka thungetsakte khempeuh a min uh a vekin hong lo gai zo kei ung. Topa nangman thei teh, a thulu tawh Topa gualsuk dimdiamin ka thungetpihte khempeuh tungah Topa nangmah nopna, gualzawhna, nangmah tonpihna om ta hen. Nangmah nasem in ah Topa Pasian aw, leitung gam tuamtuam, mun tuamtuam, pawlpi tuamtuam ah ka hih theih bangun panmun a neu a lian ci loin Topa Pasian ma ka panna peuhpeuh ah nangman thupha hong pia inla, nangmah min a ding lawptakin ma pang thei ding thupha hong pia inla, nangmah vanzat in hisak inla, nangman hong tonpih, nangman hong kithuahpih inla, aw, a lian zaw sem nangmah nate ka sep zawh nading nangman thupha hong pia inla, kha i lamlahna, kha i tonpihna, Kha Siangtho i mapihna le Kha Siangtho i thakuatna, nangmah tonpihnate nangman hong musak ta in. Tuni-in dam nading lunggulh a Topa Pasian siavuan siamahte i khut tung ngakte hi zong, zatui zahanete hi zong, mimal khat ciat tungah Topa damna, kha damna, pumpi cidamna nangman hong piaksak in. Hih hun nuam hun phate mihing khat i makaih zawh thu hi peuhmah lo, Topa nangmah gualzawhpihna, nangman kote tawh kilawm lopi zah dong nangmah thupha nong sansakna, nangmah maipha kong zon ni uh, nangmah biakpiakna kong neih ni uh, nangman nong gualzawhpihnate hangin na tungah lungdam thu kong puak ni uh ahih man hih hun manpha nong piak man lungdam ung. Ka zaksa uh teci panna, ka zak lai ding uh thuphate, ka zak lai ding uh teci pannate tawh nangman thupha hong pia ngiat in, nangman nong tonpih lai ding ding uh dih. Nong gualzawhpihna sate tungah na tungah lungdam thu puak in ka maban teng khempeuh Jesu min suan na khut suan thak in ngap ung a vanglian Pa Pasian aw. Amen. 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 Ka vei le guai lungdam ei. Khai le i maban a teci panna gensa, Sia Khai hong kihel thei ahih manin maw, Sia Khai in ah tawmkhat nang mahmah zong hong kimeihset ngiat inla. Tua ciangin ah den a U Za Lun in hong pulak mah bangin ah zato lup sung tengin ah koici dan hiam cih tua zong na dam na zia teng zong teci hong pang lai lecin za nuam ngiat hang ei, Sia Khai. Khutbetna tawh mak ni le guai. Lungdam ei, noteng tawh i kimuh theih nadingin ah thungetna hong panpih noteng mah hi mawk na uh teh, noteng tungah gen kei leng kuama tungah i genna dang ding om tuan lo hi mawk in ah nakpi takin ah lungdamna hong ko hi ngei. Bangbang hi ta leh Topa in ah tate hong ompih in ah thupha hong pia, ama nopsakna sungah eite Topa in hong kha in ah, hong pia Pasian, thupha hong pia Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko masa ing. In ah kei pen ka pianna pen Phaiza suak hi in ah ka pu pen Thalmual pan ah Phaiza a na pem hi in ah ko Phaiza piangkhia hi ung. In ah tua khit tak ciangin ah zong, 2011 kum in ah kei USA na na tung in ah tua panin ah na na khuasa to ci ni a, tua min gen ni in ah, in tu laitakin ah Kentucky State Bowling Green ah na na om ing ei. In ah Pasian thupha hong pia ta, tanu nih le tapa khat nei ing ei. Innkuanpih nu tawh ka tanu upa pen in pasal nei khin in ah tu zong khat, ka tu neih zawh kha thum bang na na pha ta ing ei. In tua dan teng tawh a na khuasa to hi ung in Pasian thupha hong pia, tu ciangciang ama nopsakna sungah Topa in hong kha hi in ah i theihsa le a tampi zong gen ding zong thupi mah na ven ahi zongin ah ka natna tawh kisai hong gen pah ning in ah 2021 kum, ahi lo, 2020 kum September kha ni 7 ni in ah, hia ka omna Bowling Green, Kentucky State ah, USA ah, meltheihte nupi khat si in ah, tua zingsang ka muh takteh Facebook pan a hon uh ka muhteh va delh in ah, a luang pen USA dan pen in ah a luang kikoih ngei lo in ah amah zi khetet ta a luang a kikoih ahih ciang a, tua va delh phei in ah thu va ngetsak suk man lai a, luang man, a luang tungah thu va ngetsak suk. Tuate thu ka va ngetsak suk khit tak ciangin ah, kei hong ciah kik in ah ka sep ding teng pawlkhat sem ci ni. Nitak tak ciang ka ci zong hih pandemic tawh kisai, hih COVID tawh kisai pen kei ka ci sa vet lo e. Pawlkhat ten khuasik kei ci hin, kei a pen tua dan hi lo leuleu in ah, sa ik e maw, ik ziahziah ei cia, Mangten hiccup ci in ah, ik ziahziah in ah, ka ik nai khat bang tui dawndawn in ah, i sa ik takteh tui dawn leng kam thei, pha thei hi ven. Tua pen pha thei mahmah lo i ciang a, nai khat bang ka sa ik khit takteh bang mai ta le guai, a zi paw emergency va tai mai leng hoih di vaw ci ka tanu gia gen, tai pong leng ai ve cin. COVID khawng peuh ci mawkmawk le maw ci a lampi a kician nuih phulhphulh suk ung a. Tua teng tawh zato tungin a zato a te zong ngen pak lo lai in, ei la ci sa hi lo hi cia, sa ik hi la li cia, ik bel ik ziahziah hi cia. A tua zato ka tun tak ciang a nang bang cin, sa ik ik cin, aw na tu aw le ci mun ka dang tu sa tam lua COVID san lai tak ai ciang a. A tua khit tak ciang a MRTV kizaih ding, scan ding cin tu la ngen sak. Tu la paipih in leng tong sawn in ah, kei bia na kei cih dong hi lo e. Tua tak ciang a, tua khit tak ciang a, hong scan khit takteh mun khat a na nga ko cin hong tusak in ah, ka tanu tawh. Tuate a result hong suah tak ciang a, na tuap bei ci mawk. Na tuap om nawn lo ci hiau mawk. Tua khit takteh siavuan nu in ah lupna khan khat, zato khan khat ang lutsak suk in ah, oxygen hong pia uh in ah, ka mai pan a, ka nak pan a oxygen a khauh penpen tawh hong kap suk pen ka sa sungah oxygen lut nawn lo. Hong lut nawn loh tak ciang a nang pen hoih takin na oxygen dik in a cia, ka dik hang ka sa sungah oxygen lut thei lo, bang ci la ka gei ah a computer tawh hong lak ai ciang na sa sungah oxygen lut thei lo, hong ci hong kipia ziahziah ta e. Hong kipia ziahziah tak ciang a, siamah khat nurse khat hong lut sukin nang si dih hi teng ci ta e. Na dam zawh nading a lampi om nawn kei, na tuap bei ta. Hong ci lian. Kei zong bang kammal zang lian ka hiam cih leh, tu lai natna paw hih COVID pandemic tawh kei si ngei lo dih hing ken ci pah e. Amen. Tua tawh ci suk giap pah lian in ka cih tak ciang a, a hai na hiam hong ci e. Doctor te tua ken dawng giap pah in. Kei pil siset lai tua khawng a tua khit takte tua teng na sia semsem e. Dang keu lua Coca-Cola hong pia un, tui hong pia un cia awng ziah cia ka lupna tung pana kei kitom ziah ziah ta. Siamah ten hih tui na piak vale man ziau ding ci ta e. Ka tuap bei hi ta mawk ahih ciang a. Ana ci nading om nawn lo in a, a kihei hei hang a ka nak sung pana oxygen a lut ding. A hiang lah ka hanciam hong siavuan ten hanciam zo nawn lo. A tawpna a bang ci hiam ci leh hong thal lupsak in a, amau kei sang amau hong lau lua uh. COVID laitak ahih ciang a hong pai ding ciang lut ding ciang a, puan plastic thum bang tawh kituam in, a khut uh plastic li bang tawh kituam in a, a mai khempeuh tua nidang a i neu lai ei muh khapi tunga kahte i bang dan liat la ta siamah teng lute amau natna hong kilawh khak ding lau ahih ciang maw. Hong kihta lua ahih ciang a hong lutsuk in siamah i ci hang ei lamah bel siamah i cite numei hi, hih lamah bel siamah i ci pasal khawng na hi e maw. In a lian pipi teng pai na tuate na tua thep cina puan se man e hi zung lili a cia phate tawh ka luzang pana hi ciang patsuk in ka khut ka tat theih nawn lo dia. Amau deih dandan a hei theih diang ciang ong gak cip in ka nak a oxygen tawh hi ciang gak cip uh in a kong kalhsan in a kong kalh khum in a, a pualam pana man om in tua tawh ong gah let ziau e. Gim lua in ong hei kha un ci ta liang e, kihei thei nawn lo e ciang a tu bang koih suak, tua dan ang koih suak in ka nget ka et takte ko USA a ong nusia masa i Pasian a sempi cing pawlkhat a upa khente pen na tua ci mawk le bel si mawk mah in te cih bel ken zong mu ing. Amau lau lua uh hi ven. Lau, lau, cih taka ei sang amau an a semte siamah siavuan siamahte lau lua hi ven. A kilawh ding lau lua ta hi ciang a. Aw, hih pen mi a na si thei. Ahi ciang a zong mi a na si thei ding ahi mawk mah ve maw cih khat phawkna nen tuate ka kihei hei leh ka kaden tung pana kesuk lai e kei maw. Kesuk pak in a tua ciang a ong et vua le kaden tung a nam lo e cia siavuan. Siamah teng lutsuk in kong hong in a, a nuai a nam ong lop ong dom ton kaden tung koih kik. Tua ciang phawk lai. Tua ciang phawk lai in. Tua khit tak ciang a, tua khit tak ciang a, ei zong khua phawk nawn lo ci, tui ka duh hang lah ki ci na diam nawn lo i ciang a. Kal nih ong na koih na hi tua lai siavuan ten tua pen, hi ka bang khat na pan a ka kong lah sawm hi ve aw hi i ka zato lupna pen. Ong okay hen, ong gen mai ning ei. Tua pen, tua zatopi pan a, a ci na di thei lun Tennessee, Nashville ah, Tennessee State Nashville ah, a lian pen pen, Centennial zatopi ah tua lai ah, kal nih khit tak ten ken hi lai ah, khua na tam na phawk nawn lo kai ciang hi ka omna a kal nih koih khit teng puak phei na. Tua la kha thum om dan kai ve. A yang khua phawk vet nawn lo. Ken bangmah thei nawn lo. Kha thum om in a, amah ko pen Kentucky State hi na. Ong puak phei na pen Tennessee State ei ciang a, a ka state uh kibang lo in kumpi te na, ci mai ni, hi lam a, a ding in a Medicaid, ci ni Medical, Medicaid ong pia uh in a. Tua kum i zato i kibawl na ding a tua Medicaid ong piak te pen. Ko state dang kai ciang uh a, kha thum bang hi tan tam tung lua tam bei lua ta in, na kici un tua pan a, Kentucky ah, Louisville a cihna ah, ong transfer ci ni ong puak to ding a na hi uh in tu pan a, helicopter tawh, a zi pua helicopter tawh nang na puak to dan uh hi. Tua ka tun tak ciang, tua ka mala tung in a, tua lam khan om lai, tu pan khua ka phawk mial mial pian tak teh. Kei a pen, na en leu cin hi ka gong. Ka ngawng, ka ngawng a mun sawm niang, mun sawm le mun niang vutu e. Ke tual gawp in a, kei a pen ka nak a oxygen na koih nawn lo in ka khanlawte ka muh tak ciang a. Hi ka ngawng a mun sawm le mun niang vucin hi lai pan oxygen ong pia in hi lai pan ka huih dik na ding a. A vekpi a oxygen ong pia in a. Ka gilpi a nong na vucin a. Tua bang dan a om in a. Tua Tennessee a ka om sung tawm khat ong gen ning in a. Ka tanu pen amah ken khua phawk nawn lo kai ciang a, ka tanu in a, amah pen kum 22 kim khawng a pha hi in a. Siavuan tenah bang bang ta le na pa pen Pasian na sem ci uh cina. Dam zo nawn lo ding, zakhai nung a 80 si ding hi. A dam a le zong ama i ngaihsutna teng khempeuh, nidang a a khuak ngaihsutna khempeuh nei nawn lo ding ahih maninah amah pen ui dan khat a, ai kei le a khe a khau ki, a khe khat in a paipaina zui kawikawi ding dan dinmun hi ta ahih manin tua zong dam kei lai in te in 80% si ding. Zakhai nung a 80% si ding ahih maninah na upate uh tong pai phei un la, sum na neih kei uh a leh hih zato panin ko a leitang man le a khankuang man ko mang si nung cia. Ka innkuanpihte na na si zong dan uh e siavuan ten maw. Dam nawn lo di ci. USA te siavuan te gen pen siang gen leng 99% bang a man ahi ve. Mai a. Note na thungetsakna uh a kilatna hong gen nuam hi ngei. Tua tak ciang a tua bang dan ahi cih takteh ni khat bang ci e. Si dinga kisat pen FaceTime tawh hong call uh in a hong ensak uh ci. Tua pen ka tanu nun ka nu ka gen ngam ken, ka nun gen le ka nu bang hai in te ci e. Tua bang dan sen thum vei bang a kisat cip dinga ana, a si cip dinga ana om khin. Ina khat vei ka Nashville a tun phei takteh kha nih mateng kiensak lawi cianga a khat veina hong sak en thei teng cihna kong pai phei in ci. Ka pa ko hiam na ci uh, ko la hiam cin, hih khan, hih ICU khan sung om hi hong ci hin. Ka lut suk le nang dan ding kong mu kei ci. Siavuan pa ke ko la maw ka pa na cih pen cin, ene hih ven ci a. Ka lut suk le ka tanu nunah mihing bel na om sam in ken nang diang tuat nawn lo kai ci, nang ding ang mu lo kai ci a cin. Lamdang ka saluan ka tutna pan ka tuk lam ka thei nawn kei ci e. Na am cip dan e mah zong. Lamdang saluai cianga. Hin kei pen ka guhguak, guhguak bek sanga guhguak zaw a om lai. Ka sam bang la kang mang ina sau mang e. Tua dana na lum khua la phawk nawn lo in. A cihteh na nak pana sisan pai ina na bilvang sung pan pai hian na lei, hih na lei tawng pan na kam sung pan sisan phul khai. Tu ciang ina hih na le nuai khawng na kal khawng pan hina na tangai khawng pan sisan phul kha ziahziah ci e. Tua pen siamah ten pat tawh nong na siak thiamthiam keu ci. Nang keu cip nang khua khawng nawn vet lo ci e. Tua bang dan om hina uih cih taka uih ci lai e. Na sisan phulphul ai cia tua pan na ngawng pan na sisan pen khutpi cia paih hi, paih khutpi cia bang tua pongmana hi ciang thun den uh ci. Tua teng pen tai kha zel ci, tua tai kha kei le la nang la man di na cia. Tua dan hong hi uh hi na. La nam se luai in ci, uih ci taka uih ci in cia bang ta na kene zo bang hi lo ci. Na sa teng muat mang ina ong thal lupsak pen ong hei takte na elzanga na vunte le na delhphah kimat in tua pen ong kaih khak tak uh cianga na vun in zui kha ci. Tun zong ka elzang khong pawn mang e maw, hi ka biang khong tun a hoih ta hi. Hi khong mang kom zo lai ve ka et takte maw. Pawn mang amah a san zui kha ci e, muat gai ci e. Khatvei bang pen kong pai le misi koihna khan a koihna ci mai ni leng tunga puankang a kiphuhte lak pan hong dok kha ziau ci e. Tua dinmun ana tung lawmten zong lah bang hunte si ding cih kawmkal a ki bang hunte i vui na maw cih hi zon, bang hunte si ding hi zon, bang hunte i vui na maw cihte pawl hi zaw ahih cianga. In tua teng tawh a om to ci ni a tomin ah ka nak hi ka gong bang ka khanlawh ci mai ni khat hong pai to kik leng ka dek teng vot vot cina tawm khat ka tat pian zaw tete ka et le sisan mu ina ICU sung a cia ka gei a khalau ka mek le siama teng lut cin. Siama hi bang hiam ci ka et le siama ten ka dek ong phong to in lukham ning thuapsak a nuai sisan na kicing de de dai. Cancer hi ding hi ong kici ta ken a pau za hiau hiau kai cianga. Mangte na thak khat ang puah uh ina kei khua phong mel lo ina a nuai pana operation ong bawl suk ina ong at suk hi, ong at bak suk hi, ka ngawng pana ong at bak suk pen mau zong dam diang tuat nawn khol lo cia ong zuzu khui luai tun tolh gawp e maw. Hi ci liah luah gawp in maw tun bang hi cian ka awn tak ciang a kilang lo bek in hi cin om maimai leng tolh gawp e ong a ong in sik khau tong khui gawp uh e maw. E amau zong la hi lai na puak ka siam tawpa kong ka siam tawpa ka bawl hun koi koi na puak zong dam nawn tuan ken teng ci ci mawk in a piang khempeuh a theih khempeuh ka inn ka tanu nawn a ka innkuanpih nu bang gen ngam lo. Ina bang hang hiam cih leh innkuanpih nu na USA nuntak pen i inn bill, tui bill, mei bill, i motor bill cih pen piak den a kul ai cia Japan khong mah tawh kibang ina. Hin na sep lo la phamawh bang hunte phone lut a na pau si hiam cih bek a kingak hi cin. Tua dinmun pen kha nga sung maw. Ana om ina, tua pan ina, tun hi ka gong bang. Hi ka gil pana an hong thun dan uh hi ina, an dan pian hong thun uh hi. Tun bel a dam mahmah ta hi ina, gawn ci tak a tua dinmun pan ina, tua sungteng khempeuh ka om sungteng ina, tawmcilik khat ka muhna pawlkhat hong gen ning ina. London zong gospel hong pai mai ngei, tua sungin maw. Lai a di ci leng a tel sitset lai hi ngei. London hong pai ina, gupkhiatna thu gen ding ka cih leh, na kikhopna uh a sung mu ina, na kikhopna biakinn teng uh hong kim velvel e, a sung hong lut kha lo e. Tu ciang na piantit zong pai ina, piantit a bel, France a bel pai ina, Orthodox Church a cihna, Orthodox maw. I Christian mah veve ahi, amau hi Torah lam a um zo, Mosi thukham lam a um te pawl namte gei-ah va pai ina, hong paipih khat om ina, tua pen mi dan khat mah hin puankang silit a mai hong lak lo ina, a khut le a khe, hi a khut bom teng le a khe bom teng bek ken mu kha e. Tua khat tawh kikhawl kha ina, kang didek in a hiang a, a mi mu lo, a hiang kihopih thei. Tua khua ka phawk loh sung tonpih khat om e maw. Tua piantit a Orthodox Church a hun ka zat leh tua pen amau ei tu lai bang hi leh, siate pulpit tungah tu lo ina, mipi lamah tu in thugen dite a kikahto ci leh. Tua kei pai, kei ka manga ka hihna, pulpit le hun zang dite pulpit tungah tu ina, mipi pen hi cia a kigualsuk, a hua lamah tusuk. Hin, hun, meigong nu, ei lo. Numei kum 12 tawntung siluang natna thu Mangpau tawh hun ka zat thei siset lai kai ve. Hun ka zat laitakah a nung lamah khat a teih miang tuk ina. Tua ciangah ka gei-a pulpit tungah hun ka zatzat laitakah ka gei-a puankang a silhit a khut bom teng le a khe bom teng bek ka muh den kei tua ina. Numei hiam khat pasal hiam ci zong tel keng. Va pai la thu bang e sopin na hun zat phawt phawt in lang ci e ka manga. Ka mang hi kei tua ka bangmah khua ka phawk loh sungah ka vahna hong gen hi ngei. Tua va pai suk ina. Tua tak cianga thu ka va ngetsak leh, nupi liat cih taka lian ei cia li bang a pha dih Mangkangte khat a na tuk bialbual na na hin khua na phawk lo e. Kei zong thu ngetsak ina thu ka ngetsak leh hong dam in hong tho to in. Na min bang hiam hong ci in hong dong ahi ve tua in. Ka min ka dot leh kei pen Pastor Steven Kha hi ngei ka cih leh, aw hong cin. Ka sanggamnu Brazil a om hong ci. Ka sanggamnu Brazil a om nu Olivia a kici ka unu ina Pastor Steven Kha tawh na kimuh leh thu na kingensak in ci ina hong vaikhak pen tun nang tawh kimu hi hong ci e. Tua khua ka phawk loh sunga. Tua pen tai tai sai sai taka pen ka nat ma a Olivia a kici nu tawh bang hiam, Facebook Messenger pana kiho e, amau bel RC hi na, RC ka hiang ko, RC Full Gospel dan ka hi uh ci e. Ka lam ziahziah, ka diang ziahziah, ko gei a Brazil gam a gospel hong pai in cia, ka nat ma hong gen khin e tua nun maw. Tua pen tai tai sai sai ka nat takte tua nu a sanggamnu tawh kimu dan kai ve. Tua bel lamdang sa in, tua pen Olivia kici pen Brazil nu pen ka tak, a takpi hi na, ka nat ma a Messenger pana Mangpau tawh kiho ina, ko nong pai leh, Brazil nong pai leh hun hong pe ding hing. Nang, ko RC ka hi huang ina hun hong pe ding hing. Kei pen sister a lian, a lian mahmah khat hing ci e. A tua nu ka kiho uh pen tua zaw kum nih khit takte kei a na kai ve. Tua ka manga tua piantit pana ka sanggamnu na hong ci hi ci, tua bang zong lamdang sa in maw. Ka mang tute khat hong gen lai leng. Tua vantung mi hiam kua hiam thei keng hong vahpih khat ina inn khat ang lutpih e. Tua inn sung pen ni lo mai ina. La zawng lua ci mai ni siang gen leng la zawng la ni lua ni luai cianga. Lut nuam meh lon ka hong lut sukpih ina tua ina. Ayang ka lut suk tau ci ka lung khat hong nuam heu ha ve, ka khat hong nuam in. Hi inn sung en leng la bangmah om kei la zawng e bang a ci dan hi a cia ka dot leh. Hite gup ngah a kitel a Jesu sungah nuam a sa gup ngah vantung a tung dite nuntakna hi hong ci mawk e. Amen. Tua khit takte khat a paisuk leuleu inn puak bucing ina inn bang hoih zezen ina ka lut tak cianga lut suk leuleu ina ka om khat nuam het lo khat ang om leuleu ina. Tua takte a tua nu gei a ka dot le a bang a ci hiam hite ka ci leuleu le amau pen leitung a zong nuamsa, Pasian zong thusim khol lo, a innkuan uh zong kilem khol lo. Ahih manin ah hihte amau pen Pasian bia in Khristian a suah pong huang lamet a om lote innkuan hi ung ci mawk e. Tua pen lamdang sa ing. Thum vei li vei bang gen khin ing tua maw. Ina ka paina teng khempeuh pen hong gen leng kai dih teh. Holland gam zong pai, tuate Korea zong pai, Philippines zong pai, England, London zong, England zong pai, Piantit zong pai. Ina tua dan ina pai kawikawi ina USA zong om, Japan zong pai, Korea zong pai cih dan hi. Tua bang ina Topa nong lamlah to, ong kha to to ina. Tuate Louisville zato thumna ka tun takte khua ka phawk pian tak ciang ina, a iang a tho a zong a tut zong tu zo nai vet lo. Tu zo vet lo ina, tua pen kha nga bang cing ta mawk ai ciang a, khua tawm khat ka phawk te ka tate khawng phawk pan ina, ka tanu bel tawipi bel hong pai zel in amah hong pai tak ciang a, a ciah khak dih teh tawm khat khua ka phawk dih ka khut tegel hong letsak in, thu hong ngetsak in. Ken amen ka piak lam zong thei, ka piak loh a amah ka na bang khat suak a amah zong a na ciah suak zong lam zong om cih dan khat hi. Tua dan a om to ina, kei bel ka lungtang ci mai ni, ka nat le zong ka lungtang a khauh ngiat pian khat hi. Na maimai khawng a, ahi a puk maimai khawng hi keng. Tua dan a ka bang khat takte siavuante gei ah, siavuante in therapy, physical therapy zato ang hihsak in. A tut nangawn nih in hong phong to hi na, tu zo lo. A iang tua pi a zui ganggang tu tak ciang a, ciah ci mai ni, a tua min hong gen ni na ciah ina, ciah ding hi ta ina. Siavuante na ciah zo nai kei ni te hi ban ina hong kem diam kei leh piang vet lo dih teh zato om lai in ci ina. A bang bal le ciah dih kei a dam hing ci pong ina, iang a tut nangawn kei tha tho to a tu zo nai dek lo tua khawng a zong. Gawn ci taka gawng ina ka sam la sau lua. Bang ci le lawmte nong na met sak het lo ai cia zato sung pana. Hin tua teng tawh Pasian in thupha hong pia toto. Inn ka tun zawh kha khat le lang sung zun lek siak a ka zi ka tate nong siak lai. Ina oxygen bang bel dena kong gen ziam mah bang ina tu dong ciang ka inn sung om lai maw. Ina a iang ken bel zang nawn keng ina. Hin specialist thum, specialist doctor thum ka zat pen zan hal ni na khat khat tawh kikhen ta, dam ta ing ci na gen in tupa tawh kimai hin. Nih cian lai ina hin ka tu laitak a ka thuak lah pen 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 ka tuap hi na, ka tuap pen pongman bang nai lo deuh hin tawl pahpah ni teh ung ci na ka tuap tawh kisai ka tuap bel. USA siavuanten tuap bawl na set nei nai kong ina USA gam ah a thahatna tuap, tuap thahatna bel om ina a vitamin om cin tua pen kha khat ka nek pen US dollar 12,000 man maw. Kha khat, ni khat tang khat ka nek hi na tang 30 hi na. Tua pen 12,000 man in tua pen kumpite in hong sik uh hi maw. 12,000 pen Kawlgam sum in tuat leng tawm het ken teh. Tu laitak pek khat 2,800 val hi na. Topa na thupha hong pia ci ni tua bang dana a na nungta to. Hin tun bel dam cih taka dam hi ngei tun pen hong en leu cin pen. Midang zong a bang vet lo. Amen. Taka a dang nong thungetsakna uh hi na. Pasian hoihna vive Topa na hong kimusak, hong kilangsak in. Tuate ka gen nopna, hih dam het lo ina ka ciah khit zong cianga khuapih khuazangte hong pai uh ina. Amau hong veh dan hi lo ina hong galna dana sum hong pia kei ngei kei uh e. A sih a le zong i galna zong upmawh huai tuan nai lo ite hong ci lai hi nin ka tuna zong. In a hi cipi khat hi na no zong ka man zong na na mu zel thei nu cin. Hin tua ciang dongah Topa na na thungetnate uh Topa nong dawng ina. In lamet a bei Kawlgam a om ka sanggamte khawng bang amau a zak uh cianga ka man a muh muh nau a na na tuk ziahziah na kap ziahziah ina. Leitung bup thunget khopna hi tua i Zoom pan hi ta leh. Kawlgam lamah ka zakte tuiphumte, leipi tuiphum khawng zong ka min kilo ziahziah ci khawng zong za ing. Seven Day te, RC tuiphum, UPC pawl khempeuh ina. A koikoi a USA, Australia hi ta leh kuamah tekin a thu hong na ngetsak ziahziah in. Kei bel no khawng bang kangin ka minthanna pen Covid tawh na minthang i ngei. Mite a minthan ua le thu tuam tawh minthan, kei pen Covid tawh hong kithei e. Tua Covid veipa kai ve ci leng, aw, tua mawng kici lianlian e. Minthan dan Topa na tuam tek i nuntakna hong na koihsak hi na. In sia hia sia kai tawh khatvei ni kiho kha ina tua mai na sia mah zam nu. In aman message hong khak in ah, Zoom ah leitung bup thungetna pan hong thungetsak ten ah teci hong pang hen ci-in ah hong gen hi. Na lem diam hong cih teh lem mah ning ei ci-in. Tua kawmkal ah hia Sia Kai tawh kiho kha in ah Facebook ah et in ah, tun hih banga i kalsuan theihna pen khatna Pasian hang, khat nih a no teng hang hi ci-in tua teng zong lungdam ko nuam ing. Tua ahih manin ah i hih i nunna, i nuntakna sungah nambat khatna natna i tuak a, haksatna i tuak a, sihna ding i tuak leh zong i lungsim peuhmah neusak lo ding hi hang. Ci pen hong pen nuam, thu gen nuam ing. Ka lungsim a neu khat hi leh ka sih zawh sau vei lo ding hi. Ken hih natnate ciangciang tawh si kei ning ci-in ah, kei bang pen tua inn ka tun zawh takteh tawm kha khat le lang khit zun le eksiak tawm khat, inn ah hong hih bawl khit takteh physical therapy ci-in ah Mangte in ah, siavuante kiang va pai in ah exercise maw, ei Kawlpau le exercise hong hihsak in ah, tua pen ka pai masak lai thum in hong tonpih ahi ve. Thum in hong zawng ahi, pai thei lo ka hih ciangin mihing thum in. Kha khat khit takteh khat hong kiam, kha nih khit takteh khat hong kiam in, kha thum kha li khit takteh kei le kei a mawtaw hawl valval pah e. Pai thei pah. Tua pen kum khat sung hi in ah kha 12 sung exercise siavuante kiang va pai in ah, tua khit takteh, tua man takteh pulmonary ci-in ah ka tuap tawh kisai exercise khat vei om leuleu in kha 6 vilvel. Kei gei a pai, kei guak a pai in ah kha 6 sung hi ka tuap a ding a exercise kei va bawl, tua teng tawh tun a thahat guap in. A yang tu meh hi ka khut bang bel hi ci-in hi leng, ball pen te pawl bang mek leng i kikol mahmah lai, kitepcip thei nai lo ka khutte maw hi cia. Kicip veva thei nai lo, hi ciang ka cip theih tawpna hi in ah. Vang e hi khong ka khut sung pen cia vang lai. In ah, siavuante kiang ka kivat lah ciang ah hih ka BP hong teh tak uh ciang ah hih ka ban pan ah hih BP hong teh in ah, amau ka thagui a ging pen za lo e. Za lo pahpah nih nih bangin hong teh in ah, kei ka experience kum 30 bang hi ua sem a ka sep hi bang a ka zak lo om kei ve, a si nei a khong ci uh e. A yang a gen uh teh ka nat sungah kilimsah lua, si dingah kilimsah lua, kei cia ka thagui tampi tak na kitat khin ahih ciang a lawmten a na mu lo na na hi. Kei la si mahmah lo nui veva in ah, amau la na na buai thei lua, zato bang ka kilah teh maw. Hi in ah tua pen Topa hang vive, Topa hang vive hi in ah, ka gen sawm pawl. Topa hang vive hi in. Bangmah ta leh i dam zong, i na zongin Pasian min ahih nak leh, kei a pen 10 ka neih nak leh, a Topa nong deihsak lo kik hi in teh cihte pawl a zang lo hi in. A deihsak zong Topa nong deihsak sak dong sem dia ci zaw kai ve kei a pen. Ko gei a a suak Abraham Lincoln 1800 kum a a suak mivomte suahtakna pia minthang mahmah Abraham Lincoln za tek di ve hang. Hih lai santak a suahna om in ah nai khat kipai in ah nong pai ua leh hong paipih ding ei. Tua pa pen USA kumpi a sep theih nading a, a sagih veina, kum 20 val a ngah takte suak ngah pan ahih ciang a, a sagih veina candidate khit takte kumpi a suak pan pan ah, tu dong ciang man USA gam ah minthang pen zong suak in, tu laitak USA pai lecin White House ah a lim na na kisuang veva in ci in ah. Ka cihnopna bang hiam cih leh, ei thu-um mite i haksat takte, ei Topa nong deihsak lo hi kha na maw i cih ziauziau in, i thupha tampi tak i ngah ding a dal hi ciah khat kei bang ka muhna khat om ei maw. Tua hi in ah kei bang a, Kawlte pau leh USA ci ni mah a give up ziauziau, ka lung a khit a ke ziauziau hi leh tu tan vei nungta nawn lo dia kei bel. In khuasung ka vah zato pan a tua kal khat khit tak ciang a, inn pan a hong kizong kikhawm di, oxygen ka nak a vekpi a om zihziah lai. Kikhawm di cin pulpit tawh hun kei hong zangsak un ci lai. Tu in ah tutsa in ka gei ah oxygen ging ngangngang sak in. Amen. Tua hun a zang ziahziah hi ngei kei pen. Tu dong ciang. Mi khat hi leh tu dong kikhawm nai kei lai ven cia. Kinana sak di kei a pen tua hi pen Pasian min a leh pulpit tawh zong si leh u lau ding phamawh. Praise the Lord. Hallelujah. Tua hi in ah tua bang a kalsuan ton Pasian in tua ka ciah khit zawh. Biakinn hong pia maw? Kupai biakinn ci ni maw? Amen. Nidang a bel ka kawm uh hi in ah, kupai biakinn hong pia, inn thak hong pia, mawtaw thak hong pia. Pasian in ah a nasepna lamdang, pilna zong a thak ka tun zawh. Tua ka tun kik zawh, natna ka tun kik zawh khat vei deuh mahmah zong Topa in ah Doctor of Theology maw, ThD manna maw. Buai bel la nai keng in tua zong pia thuah lai Pasian in ah. Aw, Job nuntakna a bang hi mawk kei ngei cih khat a khuanung ah Topa nong kiphawksak e maw. Hi in ah Pasian thupha hong pia, tua ahih manin note nong thungetsakna uh pen val khong het lo in a man nei lo mahmah hi ci-a tuni a note mai-ah teci hong pang hi ngei. Hi in ah tha kipiak nop in ah Peter zu masa lian 2 a neu 24 sungah ama liamna tiangin eite in damna i ngah hi ci-in ah Peter Zun, Jesu tawh a kizui ngekngek Peter Zun a gen om mah bang tua hangin 2021 kum kha kua kha kipanin ah Topa na thungetna tawh hong mapanpih in ah Kawlpi dungsuk bangah mi bum giat bang dam ta hi. Zato pana maw. Tute Khalkha panin ah phone kiset in ah Khalkhate khawng zong thu na ngetsak hi ngei. Falam pan zong Tedim bangah zong 10 val bang thu ngetsak hi ngei. Kawlpi bang bel tam cih taka tam. Lawmte kum 20 gual a pha a lawm ngaihten a na bum. Agape Zato ah cihna ding a thei nawn lote pawl khawng hong kisam in ah tua bangin ah thu na ngetsak kawikawi in ah Topan damna tampi tak Japan pai ding khawng, Zangkong ah a pai thei lo a sisitna pan ong lo cih khawngte tuate khawng thu na ngetsak in Topan tu laitak thungetna tawh Topan hong zang lai ci ni maw. Hih teng mah zong semsak nuam a Topan hong thosak kik hi cih pen ken zong ka ngaihsutna khat om in ah Topa hoihna vive. Note tawh kalsuan khawm in ah tunung zong hiah USA khawng ah zong gospel ka pai khak sunsun teh cina pen a sawm lili in dam maw, Pasian thupha hong pia maw. In ah pawlkhatte dam lua kisan i ngetsak khit a na na dam in a teci pang nuam lo na kik thei te cin kha nih khit takte hong na nawn lo te teci hong pang a pang biak in a cih khawng zong ka zak zong hon khat om in ah. In ah Topa na cina damsakna pen tawh Topa na ka masuan ah mong kalsuanpih. In ah Pasian in ah ko zong kei tu laitak USA Bowling Green, Kentucky State ah hiah ka pawlpi pen Revival AG na na om ing in ah kumpi ko district lam pan zong Mangkangte tawh zong tunung ka dam loh lai bangmah ka hih loh hang Zomi khat ka hih hangin district lai-at dingin ang ten in ong cin a iang ka natsan le ka ciah sawng ahih man lai-at gen lo thugen nangawn a ngap mel lo ka ngap mel lo laitak in Pasian hong lamto nuam hi ci-in zong ngaihsun ing in. Koikoi ang tunah Topa na ka dam a le den a siate tawh i kigen om a bon passport zong 2017 kum a ka ngah hi. US passport a zang nai vet lo thak a thak kingkeng a om hi ing in. Pasian in zong zinsak thei khante amah nasepna tangzai takin ah musak ding hi ci-in note nong thungetsak nau teci le Pasian mai-ah teci hong pang hi ngei. Topa min kiang khat cia thupha hong pia hen o. Amen. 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 Lungdam mahmah hi, Sia Khai Thang a mahmah hi. Hong damsak Topa. Topa na minthanna pahtawina tang ta hen. Ina tua banah Pasian ina ama mina ding, ama gama ding tangzai Joseph nong zang toto lai hen o, Topa thupha lungdam. Amen. Tua le guai a bana zong to lai ni, nungaih zong ka gensa hi, nungaih zong Indianapolis panin a nau bua at maw, tua thungetna hong na helsak ve cin, tua thungetna kihel in amah zong Pasian in hong damsak ahih manin maw. Zato ah, aman zato a lup laitakin phan ciau khawng zong muh tuak nei ve aw, tuate khawng. Nungaih nong gen to in ci. Nungaih. Lungdam ei le. Halleluiah. Za hia. Na aw tawm khat he, na mic tua hi kai to lai le. Halleluiah. Amen. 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 Lungdam mahmah ing ei. Dena Sia Kai cih mah bangin ah Pasian in thupha hong pia, no teng i nong thungetsakna tungtawn pan un ah Topan damna hong pia in ah, dena Sia Kai hong cih mah bangin ah kei pen ka nau bua at bek hi lo in ah, cancer zong a om maw, cancer zong om ci in ah, ka nau bu pen kei pen Malaysia pan kong tun zawh tun kha 10 cing panin ah, Malaysia ah US in pai ding ka ngak pen kum 10 bang hi in ah, hih i tatsat lo leitung bup, tatsat lo thunget pen kum 2020 kum, Malaysia lockdown sung teng ahi in ah, Facebook ka et leh Sia Kai i a lai-at leitung bup tatsat lo thungetna cih khat mu in ah, kei zong lunggulh lo mahmah ka hih cianga, nunga Sia Kai in ah bang nong cih leh hong lut kha na le hong ci in ah, Tua sung teng pen zong ampian nimnum lai ka hih cianga telpak lo ve. Tua leh hih ka mattan bu khawng ka et toto leh, kuama hong gen hi lo in ah, hih leitung bup tatsat lo thunget pen aman Facebook ah hong ten ka muh cianga kei zong lunggulh lo mahmah. Ei zong thungen ngen khat i hih tak cianga ci-in ah, kei zong ka hih theih penpen in ka neihsa sum le pai bangmah om lo, thatang tawh lah kuamah kuankhia zo lo ka hih ciang hih ka omna munmun ah ka thunget mah hi lo hiam ci-in ah, kei zong Sia Kai hopih, Sia Kai aw, kei kong lut thei diam ka cih leh, na baiva bang hiam a ci-in, Sia Kai in ah hong khum tak ciangin ah, hih tatsat loh thungetna ka kipat a kipan in ah Pasian in thupha hong pia in ah, Malaysia gam sungah lawmteng zong zawn zawn taleng kuamah ngah lo. Ahi hangin ah a Malaysia gam sung bek ah zong thungen ding khawng kisam in ah, thunget ding ngah in den a, Sia Khai cih mah banga cina khawng thunget ding khawng ka ngahna mun khawng ka papai a, zan khat zan nih bek ka tam zong in ah, hih ka tatsat loh thunget pen Sia Kai in ah Kawlgam nai 7 nai 8 ci leng, no lam nai bangzah hi tam maw ci-in ah, Malaysia nai 9 nai 10 hi in ah, kei bang ka paina peuh ah pen hih tatsat loh thunget pen ka pelh ding pen ut vet lo in ah, gospel ka pai a khual ka zin zong in ah, kei kia bek khan sung khat ah mi in ah zan ka tam zong in ah, hih ka tatsat loh thunget pen nai 9 nai 10 peuhmah pen kuamah tawh kiho lo in ah, hih i sazian sunga cancer a kipan in ah natna khempeuh a min teng i lawh deuhdeuh, a banban a i lawh tak ciangin nai khat val bang hong kai in, a yang ken tua pen Pasian tawh kiholim ka hih manin kei kuaman hong suk, bang ciang nawngkaisak kei un, kei thungen hing ci-in ah ken a kuan ngen masa in, nai 9 nai 10 sung peuhmah phone ahi zongin, gamdang pan a i tanu i tapate i kuakua ahi zongin ah kuaman hong ho kei un, tua sung peuhmah hong ho kei un ci-in ah ken a kuakua pen ah ama a thu vaikhak masa. Halleluiah. Tua hi in ah hih, Amen. Hih i thungetna i a vangliat dan pen, a thupi mahmah dan pen hong gen masa leng, Malaysia bangah a min hih dam lo a sazian sunga a min teng i lawh deuhdeuh a dam lo khempeuh ta dinga thu i nget bang, den a Steven Khai le ka sanggampa ahi En Khan Khai, Tulsa a pen bang sauvei i nget penpen hi in ah, cik ciangin dam ta ci-in a min a kiphiat ta maw i cih ci hi in, a tawpkhakna ah ka sanggampa Tulsa a En Khan Khai dam ta ci a min hong kiphiat. Ka lungdam cih tak dam. Tua ciang den a teci hong pang Sia Khai pen cik ciang a dam ta maw ci-in ah, a min pen amah bekbek pen den a cih mah banga sauveipi bang om ahi zongin ah dam ta ci a bang ci dia a minte hong kiphiat ciangin ah lungdam koh cih tak a ka koh hi in ah, hih a dam lo, Covid tawh a dam lo a sauveipi a nate bang pen khitui naptui tawh na dawi pen hawlkhiat cih tak a hong hawlkhiat sak ngiat hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. In ah. Amen. Hih i tatsat loh thungetna pen a thupi mahmahna khat hong gen leng, Malaysia ah hih banga thungen, tatsat lo, dam lo ta dinga i thungetna teng kikal ah Pasian in ah, ahi a dam lote a dia thungen ngen ka inn phualzang a thu khuk din a thungen ngen kim lai pen ka kha paikhia in ah, tua ka kha a paikhia pen dat e, ko pen Malaysia, kei pen Sibolok 17na a om hi in ah, that 17na om in, tua pen dat li bek tawh kai ciang a, tua ka kha a paikhia pen, kei pen ka inn phualzang a thungen ngen pen ka kha paikhia in, that 10na ah dat li tawh pusuak kai ve, dat li pan a pusuak khia in ka gei a pasal khat in hong zui in, tua leh kei pen khan 20na a pai ding. Tua khan 20na a pa pen Pa Mung a kici khat hi in ah, tua in pen a tua ma deuh a pen mang na man in ah, a mang a pen van pua nei nai a inn lam ciah ding a pai ci. Tua pen a pai pai leh mun khat pan a, a lampi kikhak cip bikbek, a cih nading thei lo in a van puak nei nai pi tawh mun khat a a din a leh pasal khat a gei a ding in ah, tua pasal pan ah, a koi a pai sawm na hiam a cih leh, inn lam ciah ding a ka pai pai leh, ka pai nading lampi khempeuh bing mang in ah, ka lungkham lua, hih bang a na ding hi ci a ka gen leh, aw tua ahih leh kileh kik inla, nungaih a cih kiangah na pai nading tawhtang ngen in, aman na pai nading tawhtang kem ahih manin, aman tua tawhtang honsak leh na pai nading mun tung thei ding hi teh, na ci. A tua pa zong la, ciang gen mahmah leng, ei thunget khawng i kamtuam khawng pen a hong zat thei vet lo a, kamtuam bang pau leng i pam khawngah hong nuihsan nilnel in, i thungah khawngte ci pang leng amau pen hong nuihsan nilnel khat na hi, hi inah, tua pen a tua pan pen aman zong a mang lamdang sa inah, mang khia thei khat na dong inah, tua mang khia thei khat kiangah tua mang man veng aw a cih leh, tua a mang khia theite inah ka laisai khiat zong kul lo inah, na vengah nungaih om pah i man inah, a manlangin na pai inla thupha na kipiasak in, na kha ading zong na ma kihonna zong hi ding a, na taksa ading zong na ma kihonna zong hi thei ding ahih ciangin thupha na kipiasak in, ci a a sawl pen bang ci ding hi a, aman zong a leitung ci le sa tawh zong bangmah hong mu lo khat hiam, a kha thu khawng a sang zo lo hiam, ama i a kamsiat nading khat in zo hiam thei lo maw, ong gen ong sam vet lo inah, tua a mangkhiatsaknaten kei phone ong set inah, a mangkhiatsaknate pen Zangkong ah om hi. Tua inah phone ong set inah, tua in thu ngena ong sap le na pai inla thu na ngetsak inah thupha na pia gawp in ci. A hianga amau la ong sam lo, ong sam lo teng tawh kei om toto, om toto. Tua kikal le hih i tatsat loh thunget dam lote a dinga thu ka ngetnget laitaka ka kha pusuakkhia in, tua a mangmante ina lut kai ve. Mangmante ina ka lut leh a inn sung teng zin cih taka zing dena Sia Khai cih dana a inn sung teng mial meimai in i cih taka ninin, tua le a zi pen in an nekna sabuai khat tuahkhia in kongkhak a kituak lian. Tua kongkhak a ka kituak, a zi in la ang ho peuhmah lo. Tua le a kongkhak lian a, a sabuai tuahkhia ong pusuak in ong ho vet loh tak cianga kei zong ka lunghimawh ahih cianga a inn sunga khuadak suk teitei, a inn sung ka et le bangmah bangmah om mahmah lo, bangmah om mahmah lo tak cianga, kei zong, aw, hihte innkuan inn kituah ahi ve maw? A inn kituah lamlang gen lo la thei het lo mate, koi teng ahi tam maw, a zi in la ang ho mahmah lo cih teng tawh, lamdang sa inah, kei zong kileh kik in, tua pen ka kha lut kik diang uh hi ding, ka thungetna maban zom kai ve. Tua cianga ka thunget teng khempeuh ka man khit cianga kei zong lamdang sa inah gen, ka gen cianga amau zong la lamdang, ei lamdang i sak zah donga amau zong la a ngawlmawh tuan lo inah, a thungen la ang sam tuan lo in, a thungen pai ding hi leng la kei pai thei vet lo, amau sap loh pia pai thei lo. Tua kawmkalah i Covid 2001, kha 7 kha sung inah, a zi Covid pen a zi ong dam inah amah ong si ziau cih dan kong hi inah, Pasian in mate hih i tatsat loh thungetna sungah a lamdang taka Topan ong zatna, ka kha bang pusuak khia inah, bangci dia mite a dinga thunget amau ong deih tak kei leh inah a zi le a ta ong dam in amah ong a nuntakna ong bei cih dan kong. Tua ciang tatsat loh thungetna mah a dam lo ta ding thu ka ngetnget laitak mah in zong numei khat pen hih Covid lockdown om tak ciangin a lungkham luan a pasal pen hih lam a om in ah, a pasal len zawh kum 7 bang hi in ah, amah a ta tawh hi in, tapa tawh a leng thei mahmah lo a, hih lockdown a Covid sunga omna peuh a, a pasal tawh kimu man lo a, a si ding zah dongin a lungsim paikhial in ah, a omna peuh ah lau in ah, bucip in ah lupna kawmkawng ah a om cip numei khat, tua zato paipai ta le a natna mu lo in ah, tua le aman zong, amau zong a cih nading thei loin inn lam khawng a ho takteh, hazatna khawng hi kha leh ci in ah, amau zong bum leh na sam in ah, bum leh sam ding ci. Tua lian in ah hih i tatsat lo, dam lote a dinga thu ka ngetnget laitakin ah, a nu ta un ka mai-ah hong kilak lian in ah, aw, hihte nu ta bang dan a hiam Topa, ci a ka dot leh, pai inla thupha pia in, siansuah in, thumvei siansuah in, sathau nunla thupha pia in. Tu laitakin amaute in ka deih loh penpen gamtat sawm ahih manin, a gamtat uh hangin, a sep sawm uh hangin ah, dam lo ding hi, pai inla thungetsak in thupha pia in ci. Kei zong, aw Topa, pai mah ning ei ka cih leh, pai o, pai o ci-in thumvei mah hong sawl in ah, ka man, ka thunget ka man tak ciangin ah ka hopih a leh, tu mahmah in ka thungetna hong mu ing, thungetna deih hiam ka cih leh, aw deih mah ing, lunggulh mah ing, kei zong tu zingsang ka lungsim sungah hong sam ding, thungetsak in hong sam ding cih ka lunggulhgulh laitak hi, hong ci. Tua ahih leh thunget taktak lunggulh na hiam? Topa in den in ah, ka deih loh penpen na sep sawm uh hi, hong ci hi ven. Tua na na sep sawm pen sem zaw ding maw, thungetna thu ngen zaw ding maw ka cih leh, aw tua dan khat inn lam a ten hong vaikhak mah in, ahi zongin kipan nai kei ung in, thunget deih zaw ing hong cih ciangin ah, kei zong va pai in ah ni thum sung thu va ngetsak in ah, Lai Siangtho tawh gupkhiatna thu khawng genpih in ah, tua panin ah hong khamuang in ah, lauh cih taka a lauhna khawng hong bangci a hong phatuam in ah, tua bangin ah hong om. Tua leh ni thum sung ka thunget ka man lian ni nitak inn sung lupna khan a thu ka ngetsak. Ama inn ah zong a giak ngam lo, a om ngam lo, mi inn khat a bel hi in ah, mi khan khat a bel hi in, tua khan sungah thu nget a, siansuah a thupha ka pia. A ni thum ni a cin ni lian in ah, tua amaute inn lam pan a a kivaikhak dan mah un ah, a bum leh ding ahi dawipa hong tung lian in, ka sungah ka kha deih vet lo in ah, kei zong thakhat a pusuak vingveng. Tulai in hong ci hang ut nawn lo in ah, inn ka tun tak ciangin, Topa aw, nong na sawlnate kei sepna Topa bang a ci ding hiam Topa aw ci-in ah, ka lungsim ka lungtang kitok cip in zan thapai in thu ngen in ah, tua bang a om. Zan thapai a thu ka nget tak ciangin ah, zingsang ciang pai kik inla, a nasepsa khempeuh teng uh semkhia kik in, siansuah khia kik in hong cih tak ciang, Topa in hopih kik tak ciangin ah, kei zong kei kia pai ngam nawn lo in ah, ka pastor pau le ka thungetpih ka lawmnu khat sam in ah, ka thu mun va pai in ah, aman a zan nitak a ka thunget khit tak ciang a, a nitak ciangin ah a bum lehna tawh a bawl uh tuite khawng Topa in ka mittang lian ah hong musak pah in ah, bizu sungah a sel hi napi in ah, kong ka suah a lutna khan ka lut lat tak ciang, a bizu sungah a na koih khempeuh teng uh video et in hong ensak ziau in, Topa, nangman sem a nong sawl sem ni ngei le Topa ci-in ah, ka pa min tawh thu ngen in ah, ka lawmnu kiangah, hia bizu sung hong inla, tua sunga tui om teng khempeuh va bawkhia in ci-in ah sawl in, tua pan cinanu kiangah, hih nasep hangin Topa in dam lo ding ci ahih manin ah, thungetna lunggulh taktak le tua ni kipan dam ding hi teh ci-in ah, tua pan ka gen uh ciang aman zong aw ci-in ah, thungetnate za a zang om in ah, tua kipan i thungetna kuamah khempeuh i thungetnate zong hi in, i tatsat loh thungetna i thupitna tungtawn panin ah hong dam in ah, tu nungkum Khakpua kha in ah, a pasal hiah, hih koi teng ci ding hiam, US mahmah hi, ko kiang panin ah nai nih kong paina khat ah, tua tengah a pasal kiangah a ta tawh ci ding tungin tun dam cihtakin damin i thungetna i tatsat lo i, i thungetna i thupitna a gah tampi tak na mu ing cih tua lungdam kohna le teci panna hong nei hing. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Amen. Tua ciang i pen Malaysia panin ah, kum 2020 i lockdown sung mah in ah ka si pen kha thum sitset hong pai in ah, nidangin ka nuno zong, Sia Kai i a pi maw, kei a dia ka nuno hi in ah, tua zong a nin a kan ding ciangah a si a lom a tanga pai in ah, nausia kisa in zato a tun ciang nausia hi loin a si kang nuam na hi. Tua dan mah in kei zong ka nin a kang nuam ta ahi tam maw ci-in ah tua bangah om. A yang a kha hong tungin a kha khat cit ciangah tua bangmah hong pai. Tua ciangah kha sagih a hong pai pen ni 10 hong pai. Tuate hong kangin kha giat kha ni 10 val mah hong pai le, pai leuleu in ah, tuate kha kua kha ni 10 val mah hong pai takteh, zato la kipai thei lo, sikhan la kihong lo ahih tak cianga koimah kiom pai thei lo, zusa banga inn ah hong kikhum cip laitak ahih cianga tua teng tawh ka si lah hong bang ci le ka si teng bei cih tang hong bei in ka tha khong hong bei in kei zong tua ka si hong kan khit a sawt lo. 2001 January kha in kei zong Covid na ngah in ah, Covid tawh a na si dektak mah na hi in, dena Sia Khai cih mah bangin Covid tawh si vet lo ding nu hi ngei. Covid le kei kisai lo ci-in a deihtakin ah lingsi khawng tuisa khawng dik cihtakin dikin Topa liamma hangin damna ngah in, tua panin ah ka si pen hong kang suakin kum 1 le kha 9 sinsen ka si hong kangin, tua ka si hong kan takteh a kang suaksuak ding sa in ah ka lungdam man. Ahi zongin tua ka si hong kan takteh hiah ka tai ah hong bawk khat om in ah, ciang 2001 lockdown mah Covid pen hong nasia lo mahmah in ah, tua ka tai a bawk kim lai mah Covid teng khawng ngah to, koimah kilak thei lo in ah, 2021 kha 10 kha ciangin Covid tawm dang tak ciangin sikhan zato pai in ah Sia Huan ten na tai ah a bawk khat om hi, na naubu sungah a bawk om in ah at kul ding hi hong cih ciangin ah ka laisai ci-in ah, Malaysia a Zomi kipawlna makai ZRA, bang ci dia, hi a Sia Nanang ko khuaten, Sia Nanang in hong pai ZRC. ZRC ah tua makai pa in ah zato teng paipih in ah at loh phamawh ci-in a hiang in ah, Sia Nanang in pen hia lai ki-at zo lo ding hi ung, USA a tate sap in ah om in ah tua USA pai theih nading ci-in ah tua dan a Sia Huan te kiang kong ngen a hiang ko pen kan nei lo maw, tu kum 10 bang ka om uh hangin ah UN card ngah vet lo in ah, hih UN card tawh kisai tawm khat hong gen lai leng. Kei pen 2013 kum a tung in ah, 12 kum a tung, kha 7 kha 31 ni a tungin tua teng tawh 13 hong cing. 13 kha 8 kha ni khat ni zan a Topa'n hopih in ah, UN card nei lo peuhmah pen kiman ziahziah ahih ciangin oblasi tawh kiman ziahziah in UN nei lo peuhmah pen kilau lo mahmah. Tua pen kha 8 kha, 2013 kha 8 kha ni khat ni zan in Topa'n hopihna bang hopih hiam cih leh, ka tanu aw, no Zomi, Israel suan Zomite aw, thumthum tautau nawn kei un, na suahtak nading un ni kong tangkiksak ta ding hi, hong cih tak ciangin, aw, lungdam ing ei Topa ci-in ah, kei zong ka paina khempeuh ah teci pang kawikawi in ah, tua ka teci pan kawikawina panin mi teng mi bangin lamdang sa in ah hong um lo tawh, hong nuihsan tawh tua banga om. A hiang hunte hong pai toto tak ciangin ah 2011 kum lamet loh pi in ah, 2013 kha 10 le kha 1 kha tak ciangin lamet loh pi in ah UN hong kihawm ziahziah in ah, tua UN hong kihawm ziahziahna bangin ko zong va pai in ah, ahi hangah a kei tungah lamdang Topa hong hopihna, ka minamte suahtak nading kei tungah Topa hong hopih napi in, ko nupa in ngah vet lo in ah, ni nih sitset ka va paina uh pan ngah vet lo in, UN ngah lo in ah, lungnem thanempi in ciah in ah, tua le a ngah in ah hong hopih in ah, nungai aw, nunga, na teci panna tuni ko suahtakna ni ko tung hong tang ta e, ci-in teci hong pang kei. Ahi hangah ko ngah mahmah lo in ah, a tawpkhakna kei bang Pasian mite a dinga, ka minamte a dinga hong hopih napi ci-in a ko banga ngah lo ci, a sawt lo a, lan bolok khawngah hong kimat kei tak ciangah 15 kum bang tak ciang ka lungsim khempeuh kisit in, kei mahmah mawhna maw le, kei mahmah khialhna maw le, Topa, ka minamte a dinga UN ngah dinga Topa nangman hopih napi ci-in a kei hong hopih penpen ken ngah lo ci-in ah, bang ci-in ah kei le kei kisit in ah thu ngen a om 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 in ah, tua le Topan bang hong hopih hiam cih leh, nang a dingin a sia ka gel kei hi ci. Halleluiah. Amen. Tua laitakin ah 16 tak ciangin ah ka tanu tua ka omnate innkuan in a va len tak ciangin ah, nu le pa sap theih nading ci-in ah hong tenten uh in ah, kha 9 kha 29 ni in ah sap theih nading hong ten tak ciangin ah, Tua UN bang ngah le ung pen tu dongin ko UN, US kong pai theih nading lampi om lo, bang hang hiam cih leh, ko pen ka ZRC ka tawi uh pen ko i min taktak tawh ka tawi uh hi in ah, tua ciang ka tanu in ong sap tak ciangin amah pen 2009 a a tun tak ciang a UN a na lei hi in ah, a UN leina i a nu le a pa min na hi in ah, tua pan ong sap theih tak ciangin ka ZRC ka tu panin ah hih ka tanu i UN leina a nu le a pa min tawh ko ka kat tawi teng uh kilai in ah, tua tak ciangin Topa nang a dingin a sia gel lo hing ong cihna pen Topa hoihna ka muhna uh hi in ah, ko i min tawh UN bang a ngah hi le ung tu dong pen ko pen US kong len theih nading lampi om lo in ah, UN ka ngah lo hangin, ka tha a nem hangin, ka lung a kiat hangin Topan ei a dingah a sia gel loh lam pen Topan a lamdang takin ko nupa tungah a lamdang takin Topa na ong sem in ah, tua UN ka tanu i UN leina a min tawh ong ten tak ciangin ah Topan UN ka nei vil vet vet lo in ah Topan cidam takin ah, nu le pa sapteihna ahi Peter i tawh Topan nungkum kha 8 kha 31 ni in ong tungsak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Na, Malaysia panin ka naubu at ding ong cihna panin ah at zo lo ding, Sia Huante kiang ka gen tak uh ciang lai ong atsak a Zoom ah ten ding ong piak tak ciangin Zoom panin ah, US ka len theih nading lampi ong honsak in tua tawh, kong tun a kipanin zato bekbek, puaimin bekbek pai in ah hih ka naubu tawh kisai, at pah ding ong ci uh in, a zong Sia Huanten pen hih at pah in hi leng cancer khawng na om kha zenzen leh sit phot ding hi hang ong cih ciang nungkum December 29 ni in ka tathem lai in a et tak uh ciangin ah a naubu ah a bawng bek na hi cancer om hi a cih tak ciangin ah ka Sia Huan pan ah ong gen tak ciang nang a pen na natna tam mahmah in a dam ding pen baih lo ding hi, cancer zong na si khin ta hi ong ci hi. Ahi zongin ah ka Sia Huan pa in tua ka maitang lian ah ka natna tam mahmah a na cancer zong na si pian ta ahih manin na dam ding pen baih pak lo ding. Ahi zongin ko ka hih theih tawp un ong bawl ding hi ung ong cih laitakin ah ka lungsim ah den a Sia Khai cih mah bangin ah ka lung numei khat ka hi hangin ah hih cancer tawh kei pen si vet lo ding, cancer pen ka tungah om ngei lo ding hi ci-in upna tawh la tiuteu in ah ong paipih ahi. Hih lai-a naupangte i a ni i tanu in zato ong paipih in ah ka Sia Huan pan ah cancer om hi ong cih bang ciangin ah tua kamphen a ka zat nu bangin ah a khitui ong luang in ah amah ong nehno in, ahi zongin ah ken pen nehno kei in ci-in ah ken amah kho. Ka Sia Huan pan ah na lung a neu hiam ong cih tak ciangin ah ka lung neu lo hi ka cih leh ka Sia Huan pan bang hanga na lung neu lo hiam ong cih leh, ci-in ah Pasian om hi, Pasian om hi, Pasian ong damsak ding hi ka cih leh ka Sia Huan pan ah a khut ping lakin ah good ong ci in ah tua tawh om, tua teng tawh kibawl toto in ah, cancer teng ong sit tak ciangin ah ka naubu na lawh kha nai lo bilbel in ah tua pan Sia Huanten a manlang takin ah naubu i paihkhiat kul ding hi ci-in ah, February 14 ni in ah ka naubu ong atsak in tua teng tawh 14 ni a ong atsak ni a zan ka ki-at ni zan tak ciangin ah, Topan Late 37 tang 5na ah na hun na vai khempeuh Topa ap in amah muang in Topan sem ding hi ci. Ka ki-at ding mah in zong ka lungsim sungah tua mah Lai Siangtho mah sim in ah ka om a, a zan ka ki-at ni zan tak ciangin ah ka mang sungah, na hun na vai khempeuh nong ap pen ka lungdam mahmah hi ong ci hi. Halleluiah. Topa. Amen. Amen. Topa a lungkim ngiat hi. Tua ciang zingsang khua ong vak tak ciangin ah ka lupna tung mah ah lum in ah, ka naunu i tanun ka pa mah ong kem in ah tua lo Sia Huanten pen a minute a nainai ah ong en bek in ah ka lupna khan uh pen meitang khat bek a tang viuveu a ka koih bek uh hi in ah, hi mah ta leh mitsi peuh leng pen ka tungah mi ciang ciang nih ciang thum tang bangin ah ka tungah tang zeizai den in ah om. Tua pen siahuan teng pai a mei hong vak ai tam cin en to leng la bangmah na om lo. Mitsi suk leng tua bang tang tang zeizai den in ah thum vei sitset tua bangin ah hong om in tang zihziah in Topa bang ai tam ka cih leh lunghimawh kei in ka khuavak in nang hong ompih hi ci. Halleluiah. Tua ciang a zan kik leuleu tak ciangin ah Topa in ah hong ompih leuleu in ah Lai Siangtho Late 103na tua bup teng hong simsak leuleu in 103na tang 6, tang 1 pan tang 6na ciang hong simsak leuleu in ah bangci dia hih ka mawhna khempeuh maisak a muvanlai bangin ka tahan theih nading thupha namkim hong pia hi ci. Tua pen ka lu sathau nilh a ka hai a dim le ci a ci. Tua ka lu sathau hong nilh a ka hai a dim le ci ci Lai Siangtho ka sim laitakin Kha Siangtho na tungah hong dim le ta hi ci hong kihopih leuleu hi. Halleluiah. Topan min. Amen. Tua ciang a zingsun a ni thum ni ciangin ah Topa Jesu ka lupna kim tengah a lu tungah ling lukhu khu in ah ka lupna kim teng kimvel kimvel in ah thum vei bang hong kimvel teng in hong hopih in ah ka tanu aw lunghimawh kei in, nang i na thuak ding gimna khempeuh ken ka thuak khin ta hi ci hong hopih leuleu in ah tua bangin ah Topan ka dam loh sung ka ki-at sung Topan hopih in tua ka khat hong kileh kik pak leng tua ka ki-at ni a zan in ah tua Late 37 tang 5na teng ka hong hopih khit takteh tai kidem dinga a om, tai kidemna ah mi tampi tak tai a kidem hangin mi khat bekin a khatna ngah hi hong ci. Tua pen tun zong a ki-at tampi tak a omna lakah nang a khat nangin a damna ngah, nang bekin damna ngah hi teh ci-in ah Topan hong hopih hi. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Ka ki-at zawh ni 7 zato ah omin tua pan kha khat ka cin tak ciangin ah ka ki-atna ma teng hong en uh in ah ka ki-atna ma teng dam ta, dam hoih hong sak tak ciangin ah cancer hong zatui hong bawl in ah cancer zatui li vei chemo hong khai in ah dat ken pen a pualam panin dat ken pen kal 5 hong ken uh in ah a sunglam pen li vei hong ken in ah tu in ah nomau teng mah i nong thungetsak mah leitung bup a mi siangthote i thungetna tungtawn in ah tu in ah cancer siahuante tung panin zong dam siang ta hi, bangmah cancer natna om nawn lo hi ci-in ah tu kha ni 8 ni in ah puaimin ka pai hong sam in ah puaimin ka pai ne an na ah siahuante in ah na cancer dam siang ta hi ci-in ah damna gualzawhna hong letmat laidalpi hong pia hi. Halleluiah. Amen. Amen, amen. Amen. Cancer natna panin ah dam siang ta hi, na natna om nawn lo hi ci-in ah laidalpi hong pia in ah lungdam lua in siahuan siamahte zong tua lai-a ka siahuan siamahte khempeuh zong numei pasal in siahuanpipa in ah laidalpi hong letmat laidalpi hong piak tak ciangin ah a lung uh dam lua in ah awng ngeingai uh in ah a khut uh bengin awng ngeingai in ah numei teng in ah hong kawi in ah tua bangin om pau i theih lohna hangin ah i lungdam ding zah zong kilungdam thei lo, i nuam ding nangawn kinuam thei lo in ah om. Ahi zongin Topan no teng khempeuh mah i nong thungetsakna uh le Pasian thupha le Pasian i hong ompihna taktakna hangin ah cancer natna panin damna laidalpi hong ngahsak, hong letmat hong ngahsak ahih manin no teng mai le i biak Pasian mai-ah lungdam ko teci hong pang ing. Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam ei. Amen, amen. Lungdam ang ei le, nungai lungdam ei, Topa na. I sanggam thum teng damna hong pia sitset ahih manin lungdam ei. A hun tawmcik khat i hun nong zekai pian ta na hial la bawl lam hi ni. Taktakin ci leng li khat ka hopih sa om lai hin pan ang sawm nang. Tulaitak amah Israel a na pai laitakin lem lo in teng kah thei kei na. A kik lam ciangin amah na na contact kik ning in amah zong damna ngai te maw. Tuate ci pan na hisak ning lungdam ei le guai. In U Lun, U Za Lun ahi zong, Sia Zam Bawi te ahi zong amau nisuahna lamah omte a dingin a khuazan lo mahmah ta hi manin i hun a hial bawl suak ni na maw, lungdam kohna le thupha piakna hi zong maw, hong kihel thei Sia Mung Pi, Sia Vung Suan Mung, CMBC a pastor hi na maw, amah na. Kai Pi. Kai Pi. Sia Kai Pi aw. Gen aw. Mal, minute 1 khawng nong gensak thei dia? Aw, gen pak aw le. Aw, tua i thunget tawh kisai tunai a Zangkong lamah kei hong kigensiatna khat hong pulak nuam ing a. Thupi, thupi hong gen uh. Tunai bek hi ni ia. Covid han mahmah lai a. TBCY tena nilai ni le ninga ni thunget nei a, ken thunget khempeuh kihel. In kihel in ken bel ka kuai si dan a ka tuat hi na. Kihel na. Tua TBCY te tawh thu ka nget uh ciang a, ken kei thu ngetsak uh ciang a, Topa Pasian aw, hih Covid natna leitung buppi panin phekhual zial bangin hong zialsak inla, meimual sungah hong khulsak in ka cih leh Siamah Dim Niang in um vet lo. Um loin khatvei a teci hong khan kik in a, U Ngai in a, Siamah Ngai Lian in a, phekhual zial banga zial ding a, meimual sungah khul ding a ci hi thei peuhmah ve maw ka cih leh tun Covid bei takpi, a hi thei takpi hi hong ci in. Ken zong tua leh tua i kusit zong phekhual zial bangin zial ni in a, meimual a khul ni ei ci in a. Ena ro yet set lon de. In ken ka cih takpi, Covid lai thu ka nget ciang a, Africa tai mong pan a phekhual zial bang a zial toto, zial toto, ka meimual pen koi a koih ka hiam cih leh Sen gam a koih kei ve, Sente pat a hi cia maw. Sen gam a hi cia a meimual sung a khul suk in a. A tu ka phekhual zial lak a, zan a zong pa e, pa, ya Sia Khai a zong pa. Dena nu Ngaih maw. Na Covid teng uh ka phekhual sungah a pai hi ci. Amen. Tulaitak hong kigensiatna. Tu zong i kusit zong phekhual zial bangin zial in a. Amen. Sen gam lamah, Sen gam lamah puak to leng ci. Ken na ka lungdam. Amen. Lungdam e le, lungdam e. Amen. Topa nong dawng ngiat ahih manin maw. Tua le i hun nong sau zek ahih manin a Sia Mung Pi in a, hih gam sung vai ding teng India gam a zong kei bang zan ni go, lawm go hau tawh ka na kiho le. Tua Kangpokpi a cihna Phaikhen a tawh Thadote khua khat Meitei ten va simek uh hi tua. In kumpi galkapte tawh ma pangin kigual heusak peuhmah na khuasung teng halzan mang in a, a man tak uh teh biakinn sungah tawlnga un zu ne om zihziau ci. Tua laitak a lawmten vik kik in a tawm pen 200 peuhmah sin te ci. Ci khawng om in maw, a gam sung pianzia pen. Nop lam manawh nai het lo le suk tektek ding khawng zong hi tuak in Sia Mung Pi in a tom kim cing in a Kawlgam vai ding ahi zong maw, India gam vai ding. Tua teng khempeuh le hoih a sak bangin a Sia Mung Pi in thungetna, hun tawpna maw, tua neihsak le. Zong hong sawt pian pai ta maw. A nungta kote biak Topa Pasian, nangmah nungta bek hi lo in a, nangmah nuntakna mihingte tungah zong hong guancin a, nangmah kiang pan a hong pai nuntakna a ngah a sang na tate mihingte nuntakna sungah tu laitakin leitung kiu li pangli mun khempeuh ah Zomite zong kikhen thangin a om ung a, beisa kum thum huam sunga kipanin ah leitung bup tatsat lo thungetna cih zong ka nei uh. Tu ciang dong kizom paisuak a, Topa teci ka panna uh, nangma hihna, nangma vangliatna ka muh ka zakte hangin zong nangma hehpihna hong phat hi ung. Tua mah bangin pumpi taksa cidam ding lunggulh ung. Lungsim mahmah zong minamte lakah cidam ding lunggulh ung. Kha thu tawh kisai in zong Topa cidam ding ka lunggulhnate uh nangman khatvei ka nuntakna sung uah mi citawmte ka hih uh hang, mi hangsante le mi thumante ka hihnate uh khahsuah het loin ah nangma nong teelna, nong hotkhiatna le leitung khangkhat nuntakna ading bek ahi lo, nuntak tawntungna thu mahmah in zong minamte lakah nong sepsak lai ding thuphate ka lamet mah bangun, nong sepsaksa hi nuntak tawntungna thute mah zong khatvei a lungngai phakim kik zo dingin a thakin a thupha hong pia inla, leitung bup huam ah thusia lasia tampi kipaikan hi. Kawlgam sungah nat le sat hangin ahi zong Topa ki-ukna huhau in ahi taleh, gamveng India gamah mipih sapihte lakah ahi zong, tulate in Kawlgam, Zogam tawh kinai Topa Zanggam, Kawlpi kuam teng cih Topa nangman a vui a tang lakah om hi ung. Lauphawn linphawnna tawh kidim hi ung. Tua sung nangawnah Topa ukna, thuneihna, vangliatna khempeuh nangma ahih lam, mimal suahtakna le mipite thuneihna ngiat ka gam ka leitang uh le mipih sapihte tungah hong kicingsak ngiat inla, nangma gam hong kiphutin na deihna leitung le a diakin Kawlgam, Zogam mipi tangpite adingin Topa a kicin takpi-in nong suahsak nading hehpihna hong ngen ung. Tuni tang na tate ban ka khawlkhop laitakun mun tuamtekah ka muh hang, a hun a hun a lungsim gawm tuah a nong kaihkhop, nangma tawh kong kikona tawh nong zak tawntungna hanga lungdam kohna le kong kiko lai ding uh, ka kam nangawn zong ka cit loh, kong pulak theih lohte uh, ka kisapte uh Topa nong thei zaw na hih manin, nangma vangliatna kote tungah nong kicinsak lai nading lungdam thu ko in Jesu min tawh i thu teng ngen ung Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei le pai, hun nuam zang hang ei, hong kidal sem. Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna le Khuhpa Kha Siangtho ompihna in Zomite ka omna phual tek vuah khatvei hong kicingin Kha Siangtho makaihna mah tawh manawtin ma a tun zo tawntung dingin Khuhpa Kha Siangtho lamlah makaihna tu pan a tawntungin hong kicing den ta hen. Amen. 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 Lungdam ei le, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, guai hun nuam zang. Kihel khempeuh tungah Topa na thakin a thupha hong pia ngiat hen o. Kei zong Amen. Covid, Covid cil lai-a kipan Sekai pin li song bawlte Kawlgam nai zingsang nai 5 le nai 6 kikal khawng khat hi ngel ve aw, ka thunget hun pen. Tua zong hun zong i ngah man hun om, i ngah man le hun zong om, tua kawmkal ah hih tengah i tawm i tam thupi kei in ah, Sekaipi mah in zong kei tu laitak ka sanggampa ka nau pasal khat khensa, ka pianna ka nu mah zong khensa hi in ah, i list sungah zong ka nu Len Khan Lun, ka naupa Thang Lian Khai hi in ah, ka naupa pen nung October kha pek a kipan hi in, chemo a course guk vei a kithun pen zan halin a course cing ta maw. Tuate ka nu pen a chemo khai ding zan ni in ah kipan lian pan zong in ah, tua mah zong Topa nong tonpih toto ahih teh, a tuam in ah lungdam ing ei. Maban masuan process zong tampi om toto lai ding, thungetna tawh hi zong, hiah US pan, hiah Japan pan, koikoi pan maw, thungetna tawh, sum le pai tawh tha nong piak tek uh angtang lungdam mahmah ing cih tua a tomkim hong pulak nuam ing ei. Ka nu le ka naute a vil suk a, Zangkong a na zin pak hi ing in ah, maikal lam Tedim lam na na zuan ning in Tedim peuhmah bel i phone lai, i uai internet lai peuhmah a lem ngiat lo. I nai zong Pasian tawh i kizopna bel lem lo hun om lo ahih manin i lungsim gawmkhawm tawntung ni cih tua lungdam ko kawmin ang thum beh toto lai ing ei. Lungdam ei, lungdam ei, Topa. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o le. Topan thupha hong pia hen la, nu le nau zong damna hong pia hen o. Amen. Leitung pen tun Pasian hehpihna tawh i vekpi a leitung pen i khut sungah a om kiukiau hi in mate. A hoih a zang theite a dinga a hoih piang maw. A hoih a zang thei lote a dinga hih i khut sunga om leitung pen koikoi ah hiah i om hang England ahi zong, US ahi zong, i tun nopna peuh Kawlgam ahi zong kitung thei mate. Tua pen Topa min tawh a vekpi a a hoih a i gualzawh nading. Hih Covid tawh kisai a ka phawk mahmah khat om lai, bang hiam cih leh na khempeuh negative ci leng a hoih lo bekbek a kingaihsun mate, kideih vet lo. Ahi hang Covid i vei ciang negative ding pen ngaklah cih tak a kingaklah zaw to. Hong kisit ciang a positive a cih ciang bang i tha zaw dak liang e. Negative hi ta peuh le maw ci a baih ding kici ngaungau e mate. Tua hi ciang a negative zong a hoihna khat na om veve hi, a hoih lamin la thei peuh leng ci a thakin thang pia ing ei. Amen, amen. Mangpha. Mangpha, sunpha, Topa thupha. Lungdam ei, no teng tawh kimuh theih. Bye bye.